tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur? Men to mula nyaksiang tempat tidur kén pelangkiran kén sing ada nyaksiang. Kéngkén ké jam 1, eh. Jadi kan itu kurang kriya. Nah. Kéngkén coba, coba. Bangun memang jadi bos sare. Ah. Kejap, kejap. Mungkin deh, iya. Titiang aturang suksma penonton penuh niki sareng sami. Niki ciri masyarakat Bali sampun ngajegang melestarikan kayu nonton titiang suksma. Tiap tahun wénten drama, ring Ayodya wénten, niki wénten, suksma jak tonton sareng sami pang jak lestari budaya. Ratu Ida Dané pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang nglanturang sesolahan puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayubagia atur titiang. Sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Tuan, janten tuna luih. Munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rena sané mangkin, boya nénten tios wantah mamurda Grenggeng Maya. Grenggeng Maya. Grenggeng Maya. Asapunapi mungguing daging caritanipun? Ledang arsa, pamiarsa sareng sami atur titiang nyaksiang kalih, nyaksiang kalih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledang pangarsan pamiarsa sareng sami. Sios ring punika, manggeng yukti pangaptin titiang nunas wara-warah majeng ring Sang Sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh nglantur pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa maka miwah putra betari sinami. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih pamiarsa sareng sami sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Sampun sekadi petapan kapur barus, eh. Ngancan ilang, ngancan susut. Nyanan telah ampun. Dan ampun prasida ngayah sekadi mangkin lah. Sakéwanten kanggiang, astungkara sampun kapica, séhat amuniki, mrasidang titiang malih kacunduk sareng Ida Dané sinareng sami. Sap kan ajak iluh, sap, sap. Allah. Sap lah kan bisa nyapa penonton. Suba suud Mbok nyapa Ida Dané, kejang Mbok Luh. Nah, suba, suba Luh. Suba, Mbok. Nah, yén kéto Mbok Luh. Engkén? Lengan buka jani, liang pesan keneh tiangé, Mbok. Né ngranang? Nang mai malu, Mbok Luh. Né ngranang Luh liang to apa Luh masajang? Né ngranang tiang liang sing ja ada lén. I déwék geginané madagang. Dadi dagangané, satunggilné iraga madagang di peken. Makejang telah ban ngadep nasi, Mbok. Dikénkéné, kanti kuangan. Nasiné liu langganané sing maan beli nasi, sing kéto. Saja, kadén Luh ragan Luh géneng, demen. Tiang demen masih mapan lais iraga madagang. Apa ja apa, jeg payu. Bin mani, ajak men liun buin ngaé dagangan. Pang liun maan madagang, to, to. Sajan. Ulian lais madagang, liu pesan bak maan madagang, bak maan madagang. Bati, Mbok. I Mémé bang masih, I Mémé bang. Mbok Luh. Kemudian I Mémé tusing bang. Yén I Mémé sing bang, Mbok. Sing jak pedih ina i déwék tekén I Mémé. Oh, sajan masih. Yén kéné nyak, malu besik deh maan madagang. Liu, liu, liu. Jani kéné nyak, jani kéné nyak. Luh, satondén ngemaang I Mémé, iraga malu ngedum, upah iraga madagang, tuyuh iraga ka peken dagang. Né tedong pipisé kéto. Au. Nudiang sing bani sih kok. Adi sing bani, upah tuyuh. I Mémé bang, masih I Mémé bang. Néné bang I Mémé. Dua bang I Mémé né. Liu né perlu belah bang ya. Perlu belah. Mémé bang, perlu belah. Kéto, Mbok. Begitu. Ini malu pejang tiang kal bang I Mémé. Begitu. Begitu. Néné Luh, né Luh, 5 tali. Tiang 5 tali. Tiang begitu, tiang. Tiang né, né barak, tiang né barak, tiang. Né barak. Adi liunan, Mbok? Hah? Adi liunan, Mbok? Mbok nak kelih mula liunan maan, kénkén Luh. Begitu. Nak né Luh jani, mana né 50 Luh, né 50. Tiang maan masih 50, 50. Tiang, tiang kuda jani né. Tiang biin 50 masih. Kéto. Liun ngorta iraga. Mbok Luh. Yén kéné té nyak sesai maan madagang, Mbok. Hah? Énggal bi déwék ngelah tabungan, Mbok. Nabung? Oh, men. Yén maan madagang, sing dadi telahang, Mbok, nak gorosang mabelanja né. Lalu idup bekejap kan liun mabelanja jani. Dadi begitu, Mbok. Jani saja jani déwék maan ngalih gaé. Sakéwala manik muani suba ni déwék tua. Sing lantas i déwék idang magaé. Apa kal jemak, Mbok Luh? Kéto. Yén maan aji tetelu sing dadi onyang, umahang bates sakéténg, kéto nak, Mbok. Oh, kéto. Oh, saja. Kok duak Luh, duak masih Luh. Ai, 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 hari masa depan, idep né, oh. Di subané mapunduh ban pesé, ajaka beliang mas, nyamuk. Iya saja. Mbok sing makalung, to, beli kalung sing nak. Tiang ja makalung kéné, tawang Mbok né nak luh. Apa to? Semprotan apa tiang? Ya nak orangan bolong, angon sing kadén, sing tawang, sing. Kéto. Lan ada apa, ngaé dagangan kan ya? Saja, Mbok. Sing atas kéné, kéné, jalan ulihan, jalan. Ada di TV mending, Mbok. Jeg rasa demen saja tiang nepukin Luh. Jegég nyemuk tiang. Yé, Luh Sari Wangi. Mémé, ngebles iluh teka to kénkén. Luh. Hah? Kénkén, Mbok. Rasa demen sajan tiang. Nepukin Luh ngajak dua. Yén suba Luh Sari Wangi. Kéto masih Mbok Luh mungkin. Nyak pada kedék pekenyung buka kéné. Bangga tiang nepukin Luh. Kéwala. Nak apa satuang Luh ngajak dua? Né ngawinan liang pesan tepukin tiang Luh ngajak dua, Luh. Mbok Luh. Nang mai malu, Mbok. Né ngawinang tiang liang, Mbok nawang. Kenapa né ngawinang Luh liang buka kéto? Mai malu ngalih. Terus sing kéto, Mbok. Di peken né tiang pedagang ajak I Mbok Luh. Di cek lais. Lais pedagang, cek lais. Aku tekén nak mau belanja. Lais, nawang, lais meseluk. Meseluk nak mau belanja. Masih kuangan tiang nasi. Bang tiang apa nasi? Ini, Mbak, Mbak, dia dagang. Kan malu Luh. Dagang. Dia dagangan Luh ini suba telah. Nganti kuangan Luh dagangan. Kuangan. Sing ulun tu nek mati alih Luh. Dadine sing kocong Luh. Bangun des lemah. Majalan ke peken, tur maning tekanin teka, dagangan Luh telah. Bener. Sing ulun tu nek mati alih. Mula alih. Apa buin nyanan i mémé nawang dagangan Luh telah, amat sing kenal ni mémé Luh. Saja, Mbok sing kenal masih. Mbok Luh, Mbok nak suba gagah tiang, suba demen Mboké. Tawang Luh demen tiang. Sing, Mbok kadang demen tekening jaja Bali. Tosan suba demen tiang. Eh, Luh. Kéngkén. Nah, kéngkén itu lah. Kéngkén merengan nih. Apa ada? Ada ke orang, Mbok nih. Unduk apa? Oh, dia ada masih belum mungkin. Ada nih syarat bakal raosang dia. Paundukan apa, Mbok Luh? Unduké di jumah. Kéngkén. Tawang Luh, sangkané tiang laib labuh, ngalih Luh ngajak dua mai. Bener. Doi mémé. Kéngkén cara makapal Rusia. Kapal, apa pada kéto, Mbok? Cara dagang pinang kelamitan. Cek ngemel-mel pedidi. Adi tumben kéto ini. Tiang sing nawang Luh. Apa ya meranang tuh? Tumben jani mémé gedeg pokok kéto gelar-gelor makejang tenanga dengkak-dengkik kanti tiang jejeh pesan, kanti tiang sing bani paek ngajak mémé Luh. Ini mémé kéto. Apa ada ngeranang mémé kéto? Nah, kéngkén mémé. Mau medeh sekaruan teka mémé jumah Luh. Jejeh sana tiang. Yang saja nih tiang jejeh si bayu tiang. Tuh, Bu. Dia galak. Jani. Yé, Mimi. Eh, tiang suba teka uli peken nih. Mémé suba gagah tiang. Magenep. Ih, mi kadén suba gagah tiang pepayasan. Mémé mi nagih kéto gagah tiang. Gagah tiang enci, pupur. Anggon mapayas. Jeg nyajang sajan sing dadi tolih jimata, kijap-kijap prajani ka bibil. Hah? Wak bajang ka bibil apa ka jemak? Yén nak tua ka bibil, pang locokan jemaka pang saruan ka bibilé tawang. Mémé, yén muni jegég mémé né, yén apa mémé pedih ilang jegég. Bang, Bo. Masa palan, masa ada ngerunguang dini. Héi! Pamekas nyai deh. Sekar Wangi, Sekar Wangi. Mai, bapak mémé. Mémé udah galak-galak itu ke dalam, Ibu. Lu kira pengkung sajan lo. Yang sing dadi orang. Yén monto suba ping telu ping pat mémé ngraos ngajak cening ngajak. Da pesan lapat-lapat kamu ke gedong. Pingit, kadang kéto. Ija, ija méh, ija méh. Gedong pingit. Gedong pingit. Man. Lalu ngesaut biji-biji nih gedong pingit. Biji-biji. Aja ya sampai ngelih-ngelihang begini, biarkan tuh kan. Kawan, nah. Yén dadi pangidihan tiang. Da mémé ngal memedih. Ngawinan tiang ada ditu. Di gedong pingit, tiang maan sing macelep ke gedong pingit, Mé. Lah, apa ke jemak? Mémé suba suud nyampat, suba suud mabanten, apa kalih kemu buin? Mémé tan suba nawang. Ila ngajak dua ke peken kema madagang. Tiang paling ngalih mémé, kema mai tiang ngalih mémé, tiang sing nepukin mémé, kadén tiang ja mémé ada ditu di gedong pingit, sangkané tiang ada ditu, kéwala tiang maan sing macelep. Sekan sing maan macelep. Bener, Mé. Mé. Kanti kéné pedih méméné sing dadi macelep ke gedong pingit. Sujatiné nak ada apa ditu di gedong pingit sing dadi macelep? Ada apa, Mé? Ada apa, Mé? Ayo, ayo, ayo. Saja pesan ini. Apa ada ditu, Mé, dadi tiang sing. Ning pianak mémé ngajak lu. Tiang. Apa ngawénang? Mémé ni mang ke gedong pingit. Mapan ada né belum mau kamu. Mimi. Duh, perlu nawang. Bin pidan ja ada galah né mau utama Rita kala ditu. Luh, pasti kan pasti nawang. Kemudian kéto Mimi, pang kanti ngantosang galah, tiang meled pesan nawang ajak I Mbok Luh. Suba kelih né tiang suba bajang-bajang, anak patut tiang nawang. Patut, patut suba déwa cening nawang. Men kéwala tepeng né jani, da salah tampi. Yén muni kadi rasa legan méméné. Nepukin Luh Rara, Rero, dong panganggo pepatuh kuning. Sareng tiang kan lén, tiang kan lén di dian to, badang, di dian dadang to. Oh, Bang, jani kuning adi ni dadang saluk. Hanya merero cara pedes lalongan. Awan adi pas patuh saja né pang melé. Oh, Vanessa rainan kuningan. Hah? Da mawan nganggo panganggo kuning kéné, pang maciri rai sod rainan. Men tiang menyama ajak I Mbok Luh sing patuh-patuh kena tiang. Kan sayang. Cina tresnan tiang menyama ajak I Mbok Luh. Saja pesan to, Mé. Né jani, I Luh Sariwangi, kéto masih ngajak Mbok Luh mongkég, suba teka uli di peken, dagangané koné suba telah. Aduh, Mémé, saja pesan. Tumbén jani ajak telah dagangan. Ramé itu. Wih, ramé saja. Peseluk, peseluk. Melang pesan, nyanan Mémé saja ngidih sing, ah. Kalau ngajak dadu. Mé, tiang dot masih pang nawang ka peken, madagang dadi. Jani tugas Luh ka peken. Jani tiang ka peken. Ah, mataki-taki, ngalih saang malu, ngalih kejungkut, ngalih don, mengada-ada. Nang ada-ada malu, Mémé. Ada-ada. Kéto, Luh. Demen dong suba demen tiang tengan buka jani. Nah? Lais madagang liuman bati. Sakéwala pang tawang Mémé. Dunia ri sedek tiang bakal mulih, mulih peken. Saget ada pecalang rauh. Tur maning, wén mani koné sing dadi déwék pedagang ditu, Mé. Sing dadi pedagang ditu. Sing dadi pedagang. Jaman puriné to sing bang. Eh, Mé, Mé. Sing jo makejang nak sing dadi madagang di peken itu. Iraga né sing dadi. Oh, di jagat sawidangan waringin sungsang. Pokokné sing dadi, sing bang madagang. Ditu, ah, sing bang. Ngoren Luh sing dadi pedagang ditu. Sing bang pedagang, ya. Luh, né jani melang pedingah munyin méméné. Da runguang, yén iraga sing payu medaar, sing payu makan, sing payu medaar apa? Ia kal ngemang. Hah? Ia kal ngemang iraga medaar masih sing. Iraga makento dini, ia nawang iraga makento dini. Adan sing. Jag madagang, bén mani, mémé tanggung jawab. Oi, ai, ai, sombong, mémé orang tanggung jawab, eh. Siteng-siteng aduh, awalnya di. Iya, iya, dia asal mémé madéwék Luh. Kena muani, kena mémé cara nemuani. Ah, udah nih bani nih, iya, giliran jalan, Luh, terus menang saya. Yén suba kéto raosné mémé, apa buin bakal takutin? Yén kéto langsung mataki-taki ka jalan. Kéné, orang ajak mémé. Sing sanang mémé sumadia yén suba kéto. Eh, Luh, Luh. Jani, mbok ajak ngateh-ngateh I Luh dagang. Tiang bakal ngalapin juga dagang. Luh ngajak mémé dini. Ada yang gitu. Ada kan yang berjalan lah. Lah. Déwa Ratu. Harus iraga ngaturang ayah bebuin dini di pasraman. Pasraman tongos anak melajah, pasraman tongos ngrereh né madan ilmu pengetahuan. Lén panjak makejang, woi, berduyun-duyun, Nyak harus sengak. Gula Bali memang manis. Di Perancak membeli bendera. Pulau Bali memang harmonis, masyarakatnya selalu bergembira. Suksma, suksma. Niki wantah anggén pangrerehang manah. Yuktiné yén kakeneh ban titiang aget ajak lacur maduk kan jani. Napi mawinan kénten? Idup mangkin serba méweh. Dados petani méweh. Dados pegawai méweh. Dados pejabat méweh. Anak idup mangkin tan kena pun ané kadén beneh, ané kadén pusing beneh. To ngranang kéweh. Kéwala titiang ten sepet. Orang kéweh, kéweh, yén orang aluh, aluh. Riantuk titiang mamarekan driki ngiring Ida Dwagung, titiang santai. Santai kénkén, pikir tiang, idup tiang nak wah kejep, mati ya makelo gitu. Makeloan mati kén idup né jani. Nyén ada idup ya panjang makejang dini makelo kén mati. Hah? Nika kén mawinan riantukan mati makeloan kén idup, ngiring sané mangkin sareng sami lestariang budaya dué, napi malih Ida Dané sareng sami, panjak sareng sami wénten iriki ring jagat Bali. Wau kidik nak tepuk tangan. Dalem mriki kan ngeras seneng nggih, ngeras seneng nggih. Oh. Ngiring, yén kayun ngerasanang seneng nggih. Maplepotan munyi, ben kapah-kapah drama tu. Niki aget wénten. Wah, luar biasa niki. Titiang demen suksma. Drama mangkin sampun mulai idup, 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 idup. DGL, drama gong lawas. Top. Ngiring, pokoknya lestariang seni budaya dué sira keratoran malih. Yén ten Ida Dané sareng sami, Bali hidup karena seni dan budaya. Oleh karena nika, jangan nodai Bali dengan tangan-tangan kotor, jangan kotori Bali dengan bahasa-bahasa yang kotor. Nak mula monto, nak mula kéto, raga nyén kan urin nyaga Bali sing raga pedidi. Énten. Halo. Tiang nak menyama né. Sing pedidian lekad. Ngatur nayah mai ngelah nyama yén dija kadén. Kali jani masih sing ada nyak ngenah. Mula sing bas-bas. Aduh, dih, aduh. Raja besar Kenci, urat cawang likas, ngomong likas, noklak, wes, cubit besar, noklak, meringit, Kenci, penyet, urat, ngomong, ngomong, dokek, Krisna. Anggon nyaruang sepet bayuné, deh. Bih, pemarengan ini di mana raja. Gangsar ngingsir mulih ke dalam puri. Bentar mentir mendirong telu. Nu sapel aja ikini moyo asam urat. Ada telepon diangkat gangsar. Yan, Yan, Wayan Guling. Guling swarga telepon tiang. Ngayah jadi Wana Raja iring tu aku. Dra nyenah gitu. Yang sing nyak Guling swarga telepon. Aduh. Aéng sepeng ci. Yan olih sepeng ci. Jang adi puyuh ngaba jan. Pas tegeh ci ngaba sepeng. Éné penting ngaba sepeng. Idup di Bali mendan ci mati padu cara gangsar. Cang itu ci sing nyén. Oh. nolih sebeng cang. Sebenarné ci matakon apa makrana sebet ci nolih sebeng cang. Apa krana ci sebet nolih sebeng cang? Sawiréh cai to sing berpikir ci sing cocok manyama ajak cang. Né krana ci sing cocok manyama ajak cang, engkén? Yén mara gending ci, apa gending ci mara? Amun penyelimbur kena raja besar keci, burat cawang likas, kopong likas, toklak kuéh cubit besar, toklak meringgit keci, penying burat kopong, kopong bekek. Ada arti gending cang. Dija ci ning oyongan, dija ci mamarekan? Hah? Dija mamarekan? Di Buana Raja. Di Buana Raja. Tongos ci jani ngiring Dwagung dija? Di pasraman. Yén di pasraman ci kar ngaturang ayah ngiring Ida Dwagung, benehné ci ngemang gendingné positif-positif, nak ngudiang ci magending masalah judi. Dija gending cangé negatif? Yén ci nyatuang kobong cénci, apa dan ané lén-lén, apa artiné? Ini ada arti lu gending cang to. Da ngawag-ngawag ngemang gending-gending sara jani. Gending cang to menghargai seorang yang sudah tua. Oh, ngargain nak lingsir. Raja besar kenci, ibisannya luas melali. Oh, itu artiné? Urat cawang likas kobong. Urat cawang likas. Bang papas idadong. Likas toklak wés cubit. Nah. Nas ni bongklak ebes kucit. Wéh, besar toklak meringgit, jani ajak ke rumah sakit. Kenci menying urat kobong, kaki ngeling bat ngano. Terus? Kobong dengkek bis nem dadong kedek kenyem kenyem. Ah, bajak kaki ke rumah sakit ke dadong kedek. Ini masalah, Ji. Ini masalah, eh? Dija ada unduk i dadong kedek, i kaki gelong. Bajak ke rumah sakit kan dadong kenyem-kenyem. Sebenarné dadong ajak, kaki ajak ke rumah sakit, dadong ci sebet. Ibu cang yang ajak, engkén menghargai orang tua. Menghargai orang tua, ci. Uliané ci gedeg jak cang. Gedeg sing gedeg sing nyobah sangka. Benyeb, ci. Ah. Ulian makrana ci sing cocok jak nyama jak cang. Sing cocok sing itu. Iya. Sing cocok ngecak. Sing cocok. Nah, hidup ada ané. Oh. Dua bini dorang. Bener. Ada cocok, ada sing, sing gitu ya. Oh. Jadi ini gini. Nah, di Bali beragam, ada di kene demen, ada itu, tuh sangat nah. Dong, dong pun ning ranang sing cocok ada Bang Dawa iki. Ada yang ranang sing cocok apa? Ulian adan ci menyama ajak cang sing cocok. Ulian dijane sing cocok. Adan ci nyén. Adan cang, eh? Oh. I Wayan Gulik Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semele Kete Doble Telolan. Aduh. Wéh, para ningeh cang adan ci, eh. Bong kita nyemak tas kresek, cang. Adi nyemak tas kresek? Anggo cang wadah utah. Adi? Nyep pas aja. Ci bani, ci nyep kan adan cang. Ih, bani, Gen. Dadong cang adan to. Oh, dadong ci mah adan. Dadong cang nggak adan. Kok gitu aeng bang dadong ci. Wéh, to ci adan ci misi Wayan Gulik. Yan adan cang simpel sing dadong. Oh, dadong né kenyem-kenyem to nggak adan, dadong cang. Dadong ci. Dadong cang jumah. Oh, yan adan cang nak simpel. Adan cang jumah tawang ci. Nyén adan ci? Leliti tata amau. Tuh, adan. Wéh. Sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani kén dadong cang. Lelipi katak amau. Ya, ya, ya. Oke. Dadong ci bisa ngeliak nih. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Apa dasar? Dasar ci mara ngomong. Duh ci bani mani jak dadong cang jumah lelipi katak amah men ci ngorang. Yén ngorang dadong cang amah lipi amah katak. Men ci mara. Cang ngorang dadong cangé jumah. Oh. Lelipi katak amah, men apa amah lipié? Wah. Ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Men sing bisa ngeliak iki dadong ci. Dadong cangé jumah lelipi katak amah, dadong cang nasi, Bang, biasa. Oh. Aduh, dah nak kéto, cang sing kéto. Lakon kelak terus tu melenang ci kan diatur bareng kemarekan di Wanaraja. Lén trestan ci, trestan cang masih lén, min ci ni lén, min cang lén. Oh, pada melén ngelah dresta. Iya, dah lén ada cang metakon kén ci. Eh, diulas. Apa? Da besik metakon. Da ané aluh takon. Sapa? Ya kan paling kéweh takon cang. Ané kéweh, ané metakon ané kéweh, ané aluh kan. Ané aluh. Jumah cié, nak terus tu ngelénan sih. Bener ngelénan. Ya jumah. ciné ada nak mati abesik. Oh? Matanem. Wih, jujur cang. Anak TK nak udah masuk takon ci benawang jawabné. Oke. Kasul waduh nak mati abesik, apa jelas matanem. Sing, ya sing jang sing. Ih. Yén ada nak mati telu, mara matanem. Hop, hop. Yén ci nak mati abesik sing matanem. Latihan ci beda dua pang telu memang kerangon ci pesan. Adi nak mati anggo pesan ci kéngkén kena ci. Mencen tanem ci kudian ci. Yén mati abesik, oh, tu madan mata dua. Yén mati dadua, mata empat. Yén mati telu, mara ya cuma cangé mata enem. Apa tawang? Nak mati aku pesan. Nah, cang matakon kén ci. Dresta ci lén. Lén. Dresta cang lén. Lén. Cang matakon kén ci. Lén, takon ci. Dah urusan nak mati né. Oh. Yén mara ci nakon nak mati matanem. Ah. Yén jani ada nak mati jumah ci. Ah. Dadi ngalih tiing. Oh. Iya sing ngalih tiing, kéngkén ngaé penegenan, ngaé klatkat, ngaé megenep, ngaé pekara, bioné to. Ya. Kemelengah. Dija ada unduk. Iya sing ciné. Sing cang sing ada nak mati dadi ngalih tiing. Lengah ya. Wah, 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 wah. Nak mati sing ada ngalih tiing. Menyen mulai nak mati ngijak iki kayaknya jalan dia nak mati ngalih tiing. Ané idup ngalih tiing. Nah, cang matakon kan, mumpung mati. Oh. Apa nem jani? Apa? Apa yang gedé? Gedé. Kan nganggo brangsah, brangsah. Yén daerah Badung brangsah, yén daerah cang Badung, dia apa ada punyan nyuh ané mulat to. Klabang. Klabang. Oh. Yén jumah ci nak mulat klabang, dadi nyekin. Ini mulai. Wih, lagi yén nak mulat klabang nak negak, kita dia jejak tegak, nah dadi. Ya sing cang sing. Dadi sing. Yén nak mulat klabang, ya nyekin sing bedé basangé. Ci mulat klabang ya né. Hah? Nyekin cang ya né. Kok cang ya ci? Oh, ci mulat klabang, hah? Cang nyekin ci. Cang matakon. Yén jumah ci nak mulat klabang dadi nyekin. Nah, amah boci pokoknya gitu. Aduh, lebih Déwa Ratu, Gung. Ya namuné lampahnya ki di Buana Raja. Aduh. Ih, Déwa Ratu. Semangat luar biasa. Dijak suksma titiang dukungan ring Ratu sinareng sami. Banyak Buana Raja sami. Tepuk tangan, tepuk. Hebat. Luar biasa titiang bangga ring Ratu sinareng sami. Pokokné kéngkén carané Bali pang is the best, luar biasa moto gitu. Kan. Iraga hidup di Bali. Wah, jani sing kéto. Jani. Sudarman cangé aja ci. Iring Danang Agung. Pang sing ulian cai, ulian cang. Oh. Kéngkén kadi rasa pikam-kam Ida Dwagung. Désa uli di puri mai ka pasaman, nunas ané madan aja-aja. Cang liu masih liu. Benar. Ya, iraga né pentingné kan kéné. Liang atiné sing liang genah apa namanya. Aduh, Ida Dwagung ada apa dan nunas aja. Iraga jago man kretes-kretes masih. Bagian man kero gitu kan. Ini bersama. Oh, ini, acara sastra. Orang ini model. Gitu kan. Ah, oke. Ci ningeh oto, ci ningeh oto. Apa? Ningeh ci oto. Ada nepukin ci, nepukin ci. Cang dibi, dibi. Yén sing bas inget-ingetan cang ibarat cang dadi parak kan Cinawan. Ida Dwagung ditu di apa adané di pasraman. Di pasraman. Oh, di pasraman di samping telaga. Di samping telaga né. Oh. Di samping apa? Samping telaga né. Di samping telaga né, gitu, nah, di samping telaga né. Itu mau Ida Dwagung ci. Oke. Sareng putrin Ida Hyang Begawan. Mati jegég. Adé, oh. Kini kau tuh. Cang yang iri. Tepuk ci. Oh. Wih, cak sing kutang. Batis cang inget gini. Ini batis cang ini. Untuk batis sing tengil nih. Aduh, oh, batis nih. Batis. Adi selam gini, Pak. Ci sing ngawang untuk cang nih. Oh. Karena tampil di Art Center, urip kurane ngumah, temen cangé, jak pesanyo baru umah, jak amin. Aduh, Ida Déwa Agung Déwa Aji. Oké. Aduh, aja napa kadén satuang, cang sing ngerti. Sing bes-bes cang cecek. Napa lo playboy? Apa sing dadi playboy? Dadi dadi orang. Lén. Lén. Aduh. Ampun, Lén. Amok yukti titiang ngantonang. Ri suku medal Palungguh Cokor I Déwa. Ampun beli kuni, Gergi. Beli kuni, Cuk. Selangan bibit. Beli peninggalan beli. Jadi itu selangan bibit. Cimo. Yén nirgamayang titiang kadi ipun kadi wasit sepak bola. Kéngkén wasit sepak bola? Nganginang, ngauhang, ngajanang, ngelodang, ngalih kesalahan timpal. Ngalih kesalahan timpal. Béh, Déwa Agung téh ampun ja kénten tu. Dibi itu tiang dikeduk. Saling bebulian raos aja yadi. Mapan ba makelo ini mas aja. Eh? Wénten sané jak bak, tapi buat baosan. Gini, gini. Sapunapi? Di sukne 6 sasih langkung gelah. Inggih. Sapunapi? Ada di pasraman. Makletek éling gelah tekén baos Ida Anaké Lingsir di puri. Inggih, sapunapi? Ning, mapan lakar madan ento. Inggih. Mapan sengka kalintang sukeh kéweh. Nak ngamong jagat pinaka murdan jagat, tan péndah kadi mesel kakul, kéto baos tekén. Kénten pangandikan Ida Ajin Palungguh Cokor I Déwa. Palungguh Cokor I Déwa pacang ngwawa jagaté. Méweh. Mula sengka mula kéweh pinaka murdan jagat. Ayo panang jalu, toke mawinan. Gelah ada di pasaran mai, nunas saja, ngiring tiang pengalaman. Mangda wénten satmaka angin dasar ri kalaning. Madeg wawa jagat ring Wana Raja. Ni bisa aja soléh ni. Tapi bisa mah di Anaké Lingsir Hyang Begawan di pasraman. Ning, manian yén suba madeg nata nyén déwék ceninge. Malangsanya ngamel jagat. Ingetang ané madan wag wig wug. Oh, wag wig wug. Dang awag, nyalanang awig, pang sing wug men ceninge. Yén manahang titiang dahating mautama pisan punika Déwa Agung. Aduh, aduh pisan sakadi kalucanan. Kéwala cening ngawag nyalanang awig ka kertan jagat, jago pasti ka gumin ceninge. Kéto baos Ida Anaké Lingsir di pasraman. Lingsir di pasraman. Duh, kéweh né yén dadi pemimpin. Hah? Pang sing wag wig wug. Nénten, taler kocap dados manut kadi pangandikan Ida Anak Lingsir. Amrih sukaning apak, tan laraning wong lén. Kéwala aget né. Aget né. Kéné, kéné, kéné. Inggih, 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 inggih. Tapi, gelah makelo di pasraman nyak cara nuwekang gunting né. Nebak gunting? Ah. Sapunapi tu? Nebak acepok dadu bolong. Bukan Ida Déwa Agung, bukan Ida Hyang Begawan sampun bolong. Ngeras saja pemain. Ci, ci, menebakang. Nebak dadu. Nebak cepok dadu bolong amat. Kan panyeroané pun bolong. Sing kéto, sing kayu gelah. Sapunapi? Ada di pasraman tulia nuwekang gunting, dadu bolong, nuwek acepok. Kapertama. Nggih. Sané asiki. Gelah prasida nunas saja. Nunas saja. Satmaka angon bekel di tatkala madeg nata ngisi gumi. Sané kaping kalih, sané kaping kalih. Ané pin besik. Okan. Wah, pas tu, pas tu. Oké. Okan Ida Hyang Begawan, lakar tunas ajak ka puri, pang nyanyi nggih, nggih, gelah. Okan Ida Hyang Begawan, Palungguh Cokor I Déwa, panyeroané titiang. Ikulik, ikulik. Titiang sira. Hah? Titiang sira. Ini bahaya tu, mémé ni bang. Wéh, iki dong. Main ni. Jadi, nah, gila Ida Hyang Begawan sambilang. Titiang Hyang jomblo. Ngiring, ngiring, ngiring. titiang pawecana, mangdané di gelis titiang uning, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Dwagung. Aduh, bibi tangkil. Inggih. Rikala bibi napak tangkil di ajeng. Tur maning mopong mantuk. Rasa masriak galang kayun gelah. Durus pawecana, napi wénten ring kayun? Tegarang pada ingetang bibi. Uli gelah maragané, katilar déwata déning ibu. Bibi ngiringang gelah dini di pasraman. Ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Megawa. Sakian bibiné ngemban gelah kanti gelah dua kejati. Kéwala legang pesan. Baktin bibiné kapining gelah tanpa wales saja bibi. Ratu Dwagung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawecana sapunika ring titiang. Setaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang aturang pangubakti, wahyu diatmika sekala sekala bakti. Suksma gelah bibi. Buin besik. Wénten napi? Bibi. Inggih. Ri sesukat Ida Hyang saking jagat Buana Raja. Nunas saja dini di pasraman. Ring Ida Anaké Lingsir kairing antuk parekané. Inggih, bener. Sayan. Sapunapi, indayang nikahin titiang, matiosan dadi kadi nak seneng kayuné. Sayan bungah kayun gelah bibi. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan, wénten sané nyarengin titiang, ngatur ngayah ring parekan, ngatur ngayah ring pamrajan iring nak lingsir. Yén dadi den tunas, pang sida kayang kawekasin ing beliau, dini tunas saja di pasraman. Oke, ada, ada, ada. Nonton, nonton, capai, nonton, capai. Kéné apa ngajak nak lingsir-lingsir? Nah, ini pecang idang, pemain, pedot, ya, ayah. Oh, gitu. Ah, tuh, joh, joh, aja, ngawang aja. Eh, main. Apa? Aduh, Dwagung, dijo aja, titiang iki. Wéh, nah, udiang liusan. Nyantep, apa kari nak keken, santep, ya, hidup. Beli domba belum makelo ngatur rayah dini, apa adané belajar, nunas saja, ngiring Ida Dwagung. Tawang, wajah sesai, hidup keken. Ni apa ni, apa lu ni? Iya, nak kal makarya niki né ring Ida Anaké Lingsir, makarya, makarya kalung ista. Oh, makarya kalung ista. Nah. Ridot aja lo. Hah? Ridot aja. Uci konten nawang masih. Oh, ya begitu aja nak beli nih kalung ista. Nah, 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 udah, udah, udah. Aku udah amang nih lo. Aku. Udah dulu. Nah, ini betul dulu nih. Ini betul. Nah, di sini, di sini, di sini. Nah, jadi penalai boleh Bang Abung. Nah, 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 apa nih? Nah. Iya. Jadi, nah, bareng-bareng kéngkén cara, kéngkén cara. Nah, jadi cara. Nah. Oh. Iki ameng, nah. Oh. Dong, dong, ya, sih. Bung. Apa kan tetelu? Ini apa tetelu? Nah. Ya. Oh, nah, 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 dulu, nah, dulu. Nah, ambengan telu. Tetelu. Ah. Ambengan tetelu. Tetelu. Tetelu, telung katih, telung katih. Telung katih. Pang matumpuk. Kéngkén malu matumpuk. Tumpuk yén malu. Oh, tumpuk. Ah. Tumpuk matumpuk. Nek begitu, nek ning lenteng apa menék? Oh, ning lenteng apa menék? Sing tasang nyak menék, kéngkén nak lenteng. Yé, lima, kéngkén. Oh, yén betua-tua nak lima, ah. Oh. Pang nyak yo menék. Nah, yén jadi yén tua apa menék kelima, iya apa lo? Apa lo? Naik celak kosong nih. Oh, di sini celak kosong, Mimi. Obi, jatuh, obi. Obi. Hah? Obi. Abang berangkat, guys. Oh, celak di suang nih, begitu? Begitu di suang ini ada cenik. Cenik. Apa isi di suang itu? Oh. Oh, isi bunga cenik. Ah. Tuh, pang pas. Tuh, pang pas kena, jadi celak bang deh, jadi. Oh, gitu. Banyak yang makenyir kan, oh, gitu. Makenyir. Jadi, tidak ada abang, manis. Oh. Abang, batu bunga karunya sing keren-keren. Palungguh Cokor I Déwa sampun manggihin bolong nih. Kolong apa? Karung ista, Mas. Karung ista. Mapragat nih, boleh akhirnya. Atur Ida Dwagung, Dwagung tengah bolong nika nak wénten bunga cenik tu. Misi bunga. Yén jani I Adi gelah lantas negul karung istané di prabon I Adi amat luwungné. Aduh, kau ajak lah terus ke puri. Beli kan, Mak? Iya. Jak milu negak, benyap kedap. Negak. Idang, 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 bangun, ya. Kedap. Nang, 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 maaf, cening mai. Bapa nak suba malu nang ngrasang. Mawinan uling di peliat cening suba kena ban bapa. Ada unduk kanti uling semengan tajek Sang Hyang Surya ngaé karung ista amoné. Wah, ya cening nak maraga yowana. Cening jejagané maraga rara. Apa sing ja masalah dengan unduk keto? Né uningan cening. Inggih. Wikané déwa. Yuk, kita ke mana? Né madan Kara Wista. Mawit uling di ambengan, mapan di ambengan suci tan kaparisida. Apa krana bapa nundén adin déwa ngaé karung ista? Duk enem sasih ané suba lintang, cening ngrauh dini di pasraman, nunas saja. Inggih, patut. Mawinan malantaran karung ista, ada upacara upanayana. Ning. Inggih, titiang. Jani suba enem sasih lén déwa dini nunas saja. Suba pasca antuk ajin déwa. Waneng déwa telah suba nunas saja. Iya, wantah kakap. Titiang masangké mangda kantun titiang nunas saja. Wis oleh, iya, tamat. Masangké, tamat, dados ngerahkan tamat. Yén unduk to matur cening malu kén I Aji, oh, suud riyin aja sing kéngkén, pamuput cening mlajah, masih bakal nganggo karung ista. Ané kabaos upacara upawita. Kara kén arané nglaksana, wi kén arané toya, sta kén arané genah. Cening apang prasida madeg ratu, pang prasida cening ngayu di payah. Duaning suba madan pascat i déwa sajeroning sastra. Ingetang. Prabuan ipang janyana darma susila. Gumanti ulian kaweruhan i déwa, mawastu galang pakayunan cening bakal prasida ngemang pitutur. Sida i déwa ngayomin payah. Inggih. Yan sang nata sarah, wiar kangrat, yén cening bin pidan ngisi gumi, pelih bani déwa, benyah gumi. Apaning kangrat anut ulaking Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu nitah, kéto dadiné guminé. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikalaning i déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Patut i déwa ngalih paramiswari. Mangkin mumpung lédang Ratu Begawan sampun mapica ajar ring titiang, mapica pangaweruh, yan wantah kangkat pinunas titiang niki, adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka puri. Dados, dados. Nén, nén, ngiring itu ngiring kéngkén. Jangkep alaki rabi titiang. Kéngkén. Ngadeg nata ring. Angon cening rabi. Inggih. Aduh. Dong dayané. Sapunapi, Ratu? Uling peliatan cening suba tawang bapa ning. Inggih. Ingetang sesanané. Sila kramaning agulon. Cening mlajah tekéning bapa. Inggih, Ratu. Madan cening sisia. Inggih. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Tapi awinang ada jani karo wistané bakal negul kenyanan I Déwa. Apang pascat I Déwa tekéning ajah-ajah bapa, mawastuning kenyanan I Déwa ané kabaos jiwa parisuda. Né jani jalan ka Pamrajan Agung. Apa kéto, Pun? Kénkén piye né? Yén sampun ten dados sajan jangkep sareng yadi putran Hyang Begawan, titiang nawegang, titiang jagi mapamit Hyang Begawan. Wéh, ya, pamit, pamit, nika Ratu. Jani lan ka Pamrajan Agung malu. Inggih. Maupacara cening. Upacara usan kénten. Ah, bener. Yén sampun luwus. Ah, bener. Titiang mapamit Hyang Begawan. Nika Hyang Begawan. Nika, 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 nika. Nak lingsir iki, nak lingsir iki, dados mrika. Layune nika mantan. Sing ya dadi atep i cening sajeroning jatu karma. Nggih. Mas semeton, ora, ora. Nika sampun sané becik. Gumanti patut pisan punika, Bli. Kadi runtuh wecanané Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatu karman titiang ngiringang anggan klitik. Kéwanten masemeton gumanti mangda prasida kantun raket, Bli. Bénjang pungkur. Yéning sampun Bli jumeneng nata ring Buana Raja, mangda kantun éling Bli budal mriki kapesaman. Nah, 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 jangan banyak aja, ada kan jalan mau. Yén titiang ka merajan, mangda polih mataki-taki. Nah, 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 lautang, lautang, lautang. Pamit. Aduh. Bapak ketak malu deh. Dia olah, dia duduk. Ya, dia duduk. Aduh, aduh, aduh. Woi, woi, woi. Bareng, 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 bareng. Nah, aduh, suksma nah. Jani, jani, gedé, gedé hayang. Gedé, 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 gedé. Aduh, aduh. Dingin, dingin. Ih, lagu putra ring ijo. Ih, ngomong, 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 malu. Pamit. Lautang. Inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Lu kerja wangun upi kayu. Yén suba selem cening makarma malaksana, sinah cening bakal maan jatu. Jatu kinaraning pikolih, pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Nak kéweh mula. Inggih. Melah panah bajang gitu. Wantah patut. Aduh, nak nganggo rengketak keneh bapa. Tan wénten nak tangkil mataler. Aduh, nak ngidih yang kéweh masih bapa. Mawinda dira rama kéweh, budi rerama nyuang di dong belah. Patut kénten. Tepuk raja. Terus lah, lautang. Énggot. Énggot, énggot, madasang, madasang. Gajih sing matrima, né. Hah? Eh, wah, mah, memang. Wah, mah, iya. Wah, mah, iya, kéné, né. Oh, jadi wah, mah. Berarti gua makelecut di tengah. Jatiné nak kija Cokor I Déwa uling tuni. Eh? Paling titiang alih. Kija alih? Ka peken alih titiang sing ada. Ka mall alih titiang sing ada. Wih, nawang mall. Apa titiang kéné apa sing mall tu apa? Mall, eh? Hah? Apa madan mall? Masa mau belanja né gedé-gedé. Nah, tu apa? Paling alih titiang kemu, nak kija Cokor Déwa. Waduh, dah. Nah, kali ya ditu, jangan ditu alih, nah. Ngaco né. Nak lindang-lindang itu sén peken né. Kanti. Ngalih-ngalih pepaya sang. Pepaya. Alih. Pepaya sang apa kebeli, Bin? Iya. Yang mana mau pepaya sang né ayam sang. Nak sing kéné, né kan nak payas di puri sehari-hari. Nyanan kayang makerabé kan lén, Bin, ngalih-ngalih salon, booking-booking. Pang kuda kadang kan mapayas, pang dasa. Woi, Bin, tapi kéngkén mapayas masih kok kéné. Mana ngudiang alih yang kéngkén? Bagong. Hah? Kanti puék titiang kén kurenan titiang. Yé. Ngudiang ajak kurenan mapuék. Nika sampun mirip ban terlambat nama titiang mulih. Angkal jak prajani, jak lén sem sebab. Oh, terlambat mulih di puri. Nggih. Biasané nang jam 5. Jam 5 beteka. Nggih. Niki jam 8 tan karuan titiang teka. Pedih kurenan. Pedih. Ungkur tiang paling alih Cokor I Déwa to. Waduh. Yén ngajak kurenan, nak patut cara cedok ngajak domba. Pasti kal makaplung, sing mungkin sing makaplung. Jadi atur-atur gén nak orang, nak bener-bener beli nak raga idup mati nunas betul di puri. Masa yang kal dadi ati ngalih Déwa Agung Istri nak kal penting makene makerab. Sing kéto napa téh? Nak borang titiang kéto masih sing bubuh kén yo. Nu kén masih. Ada KDRT, ada KDRT. Apa ada? Ada. Kekerasan dalam rumah tangga, ada kaplok apa, Bébé? Ada. Oh, kaplok betul yo. Bah, oh yén kéto lén berarti né. Berarti memang anu, Napi? Aliran darah biru né. Ada undangan aliran darah biru. Darah biru, mana belum ada, ada. Berarti bekas kaplok ada. Ada, ada memang darah biru wong kerajaan. Apa? Nah, man. Man kaplok. Kaplok, kok dia tiang lén paé dia tiang. Ini asam pedih basang. Ini tadi dia udah miang-miang dap anak, dap matua, udah miang kéto-kéto. Makanya ada kéto solah ya kéngkén nang titiang pang sing pedih basang. Yén teka nak leng ijo-ijo seduh atau sedang apa buin nak kaleng dicari. Alus nak yang munyi nang bedik. Cek basang. Jam kuda biasané ya teka. Cek kaleng maceki. Cek kaleng dicari masih, cek kaleng maceki masih. Nggih. Oh, kéné, kéné cara. Kéngkén. Ané mani sih to. Man, man, kéngkén cara. Yén pamané ya teka peteng jam 1 atau jam 2. Nggih. Memang kan besirap né. Ya teka ya da nyepeng apa buin munyi kasar-kasar. Sedeng apa tambahan tengkek kata kapuak ke jangan sini. Mangkos kéto ya to. Yén saget bener teka meh ukurannya jam 1. Biar bekiap atau beman pulas teka ukurannya kenyang mangi boy. Kenyang. Kenyang jam 1 eh, Bang. Kéngkén kenyang jam 1 eh. Jadi kan teka ukuran kriot. Nah. Kéngkén coba, coba. Bangun memang jadi bos sare. Kejap, kejap. Aduh, dong, dong, bibir bungut eh. Bibir bungut. Kéngkén jalan laci-laci makedeng. Ada nu kiap, lo bungut apa makenyam. Oké, dong, kenyang jam 1 ada tuh. Oh, ai, lo nganyum betenak. Jemak tasné. Jemak tasné. Lus bajuné. Lus bajuné. Lus kamené. Ganti ban pakaian rumah gitu maksudné. Oh, kadang nak lus kamen kemudian. Wéh, buat dua kok kéné. Lus kemudian. Anu, api tua jauh umurnya kalau kena. Anang jo gitu. Anu, apa? Oké. Cara mangas nyuh. Apa madan mangas nyuh? Magelut ya kalau ngoyong. Tapi sing orang aku masih belum. Mangas nyuh kadang gitu, pang sing alih nyuh naik jenis selepan. Kan ditu selepan dadi dayu. Terus ya magelut, terus magelut. Terus ya udiang-udiang. Nah, ampun, nak. Begitu jadi kan tanya dia dengan mesra. Kéngkén carané? Bapak makan dulu apa mandi dulu? Yang mau makan, hidangan kan hidangan makan. Mandi, silakan ke kamar mandi, baang anduk, baang sabun. Iya. Yang mau makan, minumnya dingin apa panas? Oh iya, nak, langsung minum panas dingin. Sudah, bungut. Oh, bungut nasi. Pasti ngelolor, udah pasti ngelolor. Begitu kan, be makan kan, be manus, begitu be mandi, be ganti baju kan, be ngerokok. Be ngerokok. Ah, tuh, be bedak basang nih. Ada jelak matané. Kéngkén? Kijai mau lihat lo. Ulipi, hati kali jadi, bapak teka, pakai sing terima, pokoknya jak cerai, cerai, cerai. Aduh, aleng kepan kan orang cerai menyangat. Ping satak memang lagi cerai, sing cerai. Oh, bedak basang itu. Makanya orang yang miyagang lah diwareg-wareg basangé. Udah miyag disedot-sedot basangé. Nyanan ja kapuah kan hasilnya benges payu, cerai payu. Oh, iya. Sengan. Oh, yén nyak luung basang yo ketuang. Man? Nyangat kan seperti basang nih. Apa benangon? Oh, rahayu jani. Oh. Iraga dilahirkan jadi perempuan adalah sosok yang kaku. Oh. Makanya nak muani itu dilahirkan adalah untuk menjadi pelemes. Pelemes. Makanya yang ngelemesin nak luh. Oh, banyak nak luh tuh lemes. Iya. Bojo raga lemes, yo bekaku. Bating kaku. Oh, oh. Ya, asal jani raga belemes rayu, teteh-teteh pedih basang. Oh, nggih. Gending ngangon. Oh, ya pang sing miyagang pedih basang pang majalan, kalau ya pang makenyem. Itu cari kén carané tuh. Carané. Oh, bengado nong tuh pang madu rasa tuh kéweh jo eh. Alih basang pedih pang majalan, raga pang sing miyagang, gending ngangon. Gending apa? Ada aja gending kéné. Beli-beli otakné dija sih. Sih. Judi terus tiang sing keurus. Di jumah tiang sing ngelah nasi. Beli happy-happy di luar sana. Kakak kiki ajak timpalné. Di jumah tiang kesepian. Teka peteng misi uyang-uyangan. Jani tiang milu lempuyangan. Ngantiang beli kanti lala lele. Lelen beli kanti ala lele. Ati misi kéto. Peteng lega kemudian. Lelen beli. Sujaba, sujaba kéné lega peteng telah dengké nah. Lingging dengké oh. Bleh. Bleh. Ati kéto. Nyol yang pateng utak. Oh, nak kéto mula raga dadi nak luh tuh. Nah, jak kéné jesek. Anggang limurang kayun. Ah, kéné. Kéngkén? Yén ba magending. Sing nyak. Kurang sing nyak. Rayu masih sing nyak. Masih sing nyak. Berarti ada kelainan memang. Kelainan. Aduh, lén asa. Adi undeng kok. Coba, ledeng tapak lima. Engken, engken. Apa nih? Mantren malu nah. Mantra, mantra jikuda. Pok, pok, pok. Pok, pok. Dam, dam, dam. Dam, dam. Ci wala kaci. Pok, pok, peluk, dam, dam. Kicik, kicik. Ceret. Nak udah si ceret. Oh, oke, oke. Nih ada. Lod balé dangin tuh gelebak tuh. Minang tuh kan ada itu. Adi uning kor dewa. Wow. Bolo. Hah? Nih Betara Seri sing mau tunas dan di Ulun Cari. Ngalang pang sing sama bébék. Nak, nak, Betara Seri. Iya, betul gelebak ke. Oh, kénten. Tuh, salah satu. nika, nika makada lo daun lebag itu. Ada lesung kan? Oh, kan lesung, Mak. Lesung batu, lesung batu. Mimi, cok. Petanian gas nining klub. Ané sampun ping pitu sané. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Pas. Lo dauh to WC ya? Nggih, nggih, nggih. Sing. Nggih. Embun karang kaja kaon ya. Nggih, nggih, nggih. Aduh, cek pas. Nih, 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 nih. Apa, Bin? Batu boreh pelih tongos. Pelih tongos. Batu boreh benane nak dauh balé daja. Ni dangin balé daja jang. Ingkén. Oh, nika makada pindah to batu boreh. Iya, Bu, iya, Bu. Kau apa di bucun balé daja jang. Balé daja. Kau. Ni Napi, Bén? Angkul-angkul, eh. Nggih. Marep angin. Oh, nggih, nggih, nggih. Durin itu misi punyan po kan? Pas, nah. Mento delod angkul-angkul to ada, Bén, pemeletas musuh mobil. Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, tuh. Cocok, San. Aduh, pas. Cepas. Dangin pemulaan kan ada punyan dalem, Mong, tuh. Mau kilet di Jepun nih. Di Jepun nih. Ih, aduh. Pas, pas. Ini Ratu, Ratu Dwagung, bisnis becik seniki. Aduh, Cokor Déwa, ya persis senika. Yang nak sombong sing mana? Anak mangkin, mangkin dumun. Kadéna yang ngai-ngai. Ah, mangkin, mangkin dumun. Indra Kebuda niki nyusup niki. Sing naon Indra Kebuda? Pang pun kénten adi sami uning Cokor Déwa. Pas tuh, pas. Pasan. Ada mesti biang enak. Aduh, ini, aduh, pengulian nginep nih, benang makejang tawang. Menawa ngelincak ditu nyepi cara dadi pesu. Sing makejang kan sapa? Potong aing akan senidang nyantap. Cocok jangan di balian. Sepang apa jak balian tulen nih. Nggih. Ngéténg-ngéténg, no. Cek empas, né. Cek apa, né, sing meleset, no. Ah, jadi ini ya, carana. Kan cara. Do mikir to, ada aja masalah, depresi. Nah, niko. Pang sing yén dadi sakit, pang sing ulian mumet pikirné, nak ranang gelem memang. Angka nak mangkin akéh, nak sakit jantung. Bener, ulian tak apa kan, ulian karu-karuan. Iraga, yén sing ngidang nulung déwék apa didi nyén kalorin, nak raga nawang pikobat resep didi. Mangkin kéngkén carana. Usaha refreshing kan? Refreshing. Ah, kali nih. Oh, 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 napi? Karo yang begini dini. Kénten nganggén mobil, mobil yang nganggén. Ah, sing. Oh, oh, napi? Oh. Ah, oh, dia ada mobil macet. Adi kénten. Do, do, do. Menapi yang bakal nganggén nak joksen. Jaran, jaran. Oh, jaran. Jaran hiji, Mak. Jaran nih, Mak. Ah, jaran teji. Ah. Ke, jaran teji. Pang sing meli lengis. Dén bajaran apa sih nanti Padang bawa keranjang masih. Ang pait Dwagung ini. Wong dadi bang Padang. Pahit untuk diri sendiri dadi, tapi loyal untuk masyarakat. Ngarep, wo. Itu, mungkin kén nyama beraya do, bener pahit, mekilet. Mangkin, mangkin dumun. Kan nyegang jaran. Hah? Negang jaran makamen kéné. Dan lalu, likat dasar. Dan malu nih pikir, malu nih. Mungkin, mungkin. Yang lebih bikin bulan pitung dina dini di Puri Buana Raja, kakengken yang nih nah. Hah? Maksudnya? Kakak ngono geno yang dini nih. Kau sampun titiang. Nang orang kalau atap ngajak beli. Nggih. Yén orang sing saja nang ai taring suba. Taring suba. Karya banten bo undang, bo undang, bo jalan. Au. Ya, yén orang sing saja ngaran apa? Yang cara nyiam samah begini. Niko sampun. Sanyo siam kadi bisu akah nih sing karo-karo. Goreng yén ura apa yén kudiang. Makanya, makanya jare pressing. Lali, lali lah. Nika jarane anggon ah. Oh, ya, mangkin dumun. Mangkin kene negang jaran kene. Ya, benyap. Oh, sayang. Negang jaran mau kamen kene kok kengken. Jaranan, jarane, jaran teji. Jaranan, jaranan, jarane, jaran teji. Jaririt jamaraib, jaririt jamaraib. Senggol, senggol. Dia, Arya Dwipangga. Arya Dwipangga. Lalu kau siapa? Saya? Hah? Mantli. Eh? Mantli. Mantili. Oh, maaf, Mantili. Wah, jarang. Tuh. Panak inu tidong tua kadi rasa. Ayo, lu. Mangkin. Di zaman jaler celuluk. Yén ada rundang balé dangin. Hah? Kan long balé dangin né bakat. Oh, tan long balé dangin né. Pada tugas niki kan karya di Merajan. Hah? Kawénten nak ngatur ngayah. Oh, menak nyolah Ratu Ayu. Nyolah Ratu Ayu niku. Bisa tukang solah. Rano to ngutang rano. Bisa. Nyén munut gas to, nah. Ané munut nika. Hah? Mangku Srongo. Mangku Srongo lah jaler. Lah jaler jero mangku kan jaler. Aduh, kéngkénang budi uliang, kalau uliang kan. Umah, umah. Oh, umah malu. Oh, kan prasida dong mengalu. Angkat riang benteng. Sudah di jalan. Oh. Yén dados kelis buntut titiang. Ngruruh Palungguh Cokor Déwa. Ring gedong kaputren nénten wénten. Ring udiana masih nénten. Udiang-udiangan Palungguh Cokor Déwa niki. Ilang stres. Stres. Mun paman ja ngajak gelah mai, ngiring gelah mai ka Puri Buana Raja. Sangkané raos ipun gelah dini. Mataken ring Palungguh Cokor Déwa. Napa? Nak ngudiang Palungguh Cokor Déwa wénten iriki. Ngudiang. Nih, Bu Adi ben matakon mai. Ngudiang. Masih tahu, ah. Kadén Palungguh Cokor Déwa, jagi kajangkepang antuk Ida Raka. Bené bek bulan pitung dina lebih, bos sing karan-karan atep. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, menawi ida mangkin nampek ring sasih pitung rahina, Palungguh Cokor Déwa wénten ring Buana Raja. Nah, Paman, kéngkén tu jadiné. Dina yang cingakin suryané. Para panjak sampun akéh sané ngayah ka puri. Waduh, ngaé banten. Sané makarya taring. Ngaé taring, ngaé bén banten. Inggih. Banten. Kéngkéné kalau Ida Aji sareng Ibu Agung sing ada ngurus wacana. Kadi rasa ring dasa rahina nénten mrasida yang pules sikian titiang. Ngemanaké Palungguh Cokor Déwa. Sing nyak sirep kan, Di. Menang ya. Kan, ulian makemit. Ah. Wah, jangan, kan, mana Palungguh Cokor Déwa ning ring pikangkam titiang saking Suniantara rauh mriki gumanti masentok indik kawirian jagat Suniantara. Oh, masa nak visi dan misi ipun gelahé. Mana Palungguh Cokor Déwa uning, panjak Palungguh Cokor Déwa saking Suniantara sampun rauh lunga mriki. Sampun rauh. Kéto nolang tangkil. Sarwa limang tali Palungguh Cokor Déwa uning. Eh, paling melai aja jak ibu takoné, Paman. Céléng limang tali, bébék limang tali, ayam limang tali. Limang tali ya? Céléng. Céléng limang tali. Kawal antuk kabaos puniki pasukan kereta. Kayang nampah céléng limang tali itu. Kéngkén. Réro dong dini diajak. Pengedang. Ijin mik bungutné. Awin kénténé. Pang medingang ka di kuta nyén céléng mengoro. Pas limang tali. Amat ya mungkin. Oh. Belum ganyut. Oh, ibu Clara. Sedeng becik Palungguh Cokor Déwa tedun kadi mangkin sareng kalih. Saking wau titiang ngami-ngami Palungguh Cokor Déwa. Jadi tah Paman meraosan kelawan putran gelah sing dungu dadiné Paman tekenang sepangrauh gelah. Inggih, sing céléng, Bu. Napi mawinan kadi punika? Apa né makadi, Paman? Duaning menawi rauh sané mangkin galahé asasih pitung rahina. Sapunapi kawéntenan Ida Dayak? Nika sané tunasang titiang. Cening Ayu, mangda kéné pléngas-pléngos I Déwa ngaba sebeng, ilang jegég I Déwané ratu calon mantun Ibu. Menjati, Bu, kadi atur ipun I Paman Agung. Nak kal budiang Ibu tiang mriki né, nak kapangan tapi kal guling apa kéngkén. I Déwa ngras buka kéto. Men bulan pitung dina lebih, bayi beli tan ada-ada di puri. Di jangan don piduh di Legian tiang nyanan. Apa madan? Buduh kedidian. Tiang Déwa ngraos kéto kén ipun Déwané. Engkén? Ning, yén sing pelih ban ibu sing kéto, nggih. Yén sing bani, bénjangan rauh belin I Déwané. Hah? Pastika I Déwa payu lakar makerab kamih. Aduh, si Bu nih, sira boleh ngecek. Ratu beli. Ya. Ayo, Déwa. Nggih. Aji suba ngutus, iya Paman Ngurah. Nggih. Pang sida nangkilin belin Déwa, mendak belin Déwa, pang sida puri. Oh, gitu. Nah. Men Paman Ngurah, ampun, rauh, angké. Mirip-mirip aja. Nggih, tuh, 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 ramé nih, ya. Nggih, Paman Ngurah. Lantang tua pamané, paresan paman baos sangat kén Aji, saget pengebles paman. Inggih, duaning titiang mundut. Wecanan Ida Anaké Lingsir mapakalih, mangda titiang tangkil ka pasraman sapunika. Inggih. Men, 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 kénkén pajalan, Paman? Ratu Déwa Agung Lingsir matur sisip titiang. Kénkén, Paman? Sampun sida titiang ketemu ring Ida Yanak. Kéwanten Ida mabaosan ring titiang. Mangkin sanéntené bénjang semeng Ida jaga rauh tangkil ring Cokor I Déwa. Oh, to, to, sing saja. Sing saja. Nih, Ibu nih, rauh. Nih, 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 gini, gini, gini. Jadi ratu calon mantun Ibu, I Déwa mapayas jani. Pang jegég. Bén mabénjang. Nganté tukang payas sané paling maela. Ping kuda kayun I Déwa akan mapayas? Ping dasa, Bu. Ping dasa, nggih. Kemudian, Hei, yén Ida ada mirip sablon nang molas sejak alis. Orang salon sablon. Alon-alon mabaos. Alon, salon, salon. Oh, salon kadén bapak, kadén aji dah sablon. Ping dasa yang mapayas nggih. Nah, udah ping rauh, nyang beli mapayas. Mapayas. Iya, nih. Kita ngencak WC, sun WC bén ganti. Oh, ratu. Nah, nah, kalau ping dasa tuh, ya kuda aja pokoknya biayaan ibu nih naur nggih. Aduh, nih, sing kepéh gelung kori dini di Buana Raja. Jangan mapayas, Pak. Ini mesti, Bu. Bénjang yén tan rauh yén saja dibeli mani nggih tiang mang waktu niki. Mapayas gedé tiang yén tan rauh yén beli tiangé. Mani. Aji yang jadi asisten nih. Tiang aji wéh. Cek lemu bodoh. Anak kan sing jengkel. Rada sing bias tuh, bias. Payas, payas, payas. Payas, payas. Payas, payas, payas. Yang pamit aja kan. Payas, payas. Pang sing lép, payas, payas. Bilang aja. Dadi janyang janggal kadi rasa. Paman Ngurah né nak kéngkén, ada mirip lakar aturang paman kuwi. Dadi melénan sebeng pamané tangkil kaping gelah. Nah, matur paman. Matur sisip titiang Ratu Agung. Murunung sikian titiang mangkin matur ring anggan Cokor I Déwa. Yan yukti Ratu jaga muputang upakaran Ida Yanak. Aklap pangamilan puniki Ratu Agung. Inayang pikayunin. Duaning kaberbehan jagat duéné kadi mangkin. Grubug geringé sampun mamargi Ratu Agung. Makuéh sampun panyak-panyak Cokor Déwa nglemasin padem Ratu Agung. Yan memuk Ratu mangkin ngupakara Ida Yanak. Punapi pakrimik pariseselipun panyak-panyak Cokor Déwa, inayang kayuné punika Ratu Agung. Idep, Paman. Yén dados tunas titiang, inayang ja pikayuné malih, malih dan wénten padéwasa sané becik iring iriga upakara Ida Yanak. Paman Ngurah. Suba suud Paman matur. Inggih sampun, Ratu Agung. Suba nanjak atur Paman. Wéh, Paman. Tiban kadén suba paman dadi pangabih dini di purin gelah Buana Raja, nah. Yén alih antes, sing bena liwatan paman aba pikenoh. Sesakna né kén patut digelarang paman. Ané jalanang paman dini di puri, to dogén jemak gaéné, da makejang jemaka baén anaké paman. Nyaksan paman cara tuké anyut pati grépé buka kekéné. Makejang jemak gaéné, makejang sing lakar pragat. Héi, Paman Agung, inggih, dong inggih. Tiang paman joh. Yén buka kéto Ngurah matur kapining gelah kéné, kénkén mirib pepineh paman. Pidaging ngawegang titiang matur sisip ring Palungguh Cokor Déwa sareng kalih kadi mangkin. Tan bina kadi kecap Ratu Agung. Aniwakak sengkasek sajumput ring tengahing samudra, nanging Palungguh Cokor Déwa sané sampun mangu. Kémaon yén kangkat urusan yén nénten sampun mangu. Idep paman. Yén kamanah antuk titiang wénten wicara kadi mangkin. Menawi sangkaning wong dura désa sané mawiwit saking Waringin Sungsang, ané mawinan jagat jelé. Napi méweh Ratu Agung, tan bina puniki kadi pun sakit Ratu. Yén ten wisia icalang di kapan jagi pacang kénak. Wéntenan mangkin war-war ring jagat dué. Ten dados jatma saking dura désa pamekas. Puniki saking Waringin Sungsang mangda madagang mriki ring Bencingah dué. Sapasira sané plampang, indik war-war Palungguh Cokor Déwa, pacangipun puput sampun. Nah. Beli. Yolas tiang idih kén beli nah. Rasan kenehang tegak beli ada dini. Beli uli dija? Kadén beli panjak tata teng teka mai. Da beli ngaba sikut mai ka gumin tiangé nah. Kodén karuan siang ikan, nganggon sikut, dianggon beli di kuku pakalukan beli. Baik, Bapak. Mara bangin gelah paman matur nyajang. Pamekas. Ratu Beli Agung. Beli pinaka tedung jagat iriki ring Puri Buana Raja. Antesné beli sané mangkin mutusang wicarané puniki. Kadi atur titiang né mangkin pirengang beli. Calon mantun beli wantah keponakan titiang. Sué sampun magenah iriki ring Puri Buana Raja. Dong kadén ji kéténg ji dadua pianak titiang. Yén né mangkin buung anggén beli mantu, buung ngawéntenang pagrah kami niki, ji kuda lekatin titiang. Ija genah titiang buang titiangé puniki, ring beli titiang ring Sunyantara. Kayuné ngatur titiang. Nah! Wih! Sing madaya gelah kén paman melah pamedeng. Inggih to. Dong ulian lema dadua tetelu, kanti kalbuang pianak gelah makrab kamih. Dadi apa, Paman? Ratu Dwagung. Boya titiang ngandel nyadolin minakadi pikamkam kayun Cokor Déwa. Duaning puniki kawéntenan jagaté mangkin, mangkin cara Cokor Déwa mapikayun. Yan puniki muk Cokor Déwa rarisang. Duaning Ratu pinaka masa wasita jagat niki wantah iraga. Nah! Inggih, titiang. Murah pinaka pangabih. Yén ada wicara buka kéto, pantes kén murah matur kaping gelah. Sing murah ngidang bragatan wicara kéto. Ini lah. Tangkil murah ka pasaman. Matur kén yang kawan. Pang sida marga pawiwah di hari cening. Cutet, paman berjalan. Bedik paman betul. Inggih, yén sampun titah Cokor Déwa titiang. Sané mangkin sampun napi, Bi? Bi? Titiang. Yén suba kéné lan. Beli kelongan. Kénkén mirip panjak-panjak kéné wong kejang. Kadi sampun dinten titiang pacang ngiringang pamargin kemudian. Paman. Lurus, lurus, Pak. Ngiring beli. Dadi pangapih ané madan sato. Yén pantes ditu di waring sapadang di Suniantara, élah. Eh, Bli. Yén kéné sebeng Bli kena bejang ingeran. Mula nyadia keneh Bli kang begedu wirasa ngajak tiang. Kéwala tiang ngidih kén ukonan Bli nah. Yén dot begedu wirasa, melang ningkesan kenehé, da isin basang to penek aka poloé. Lan ngraos melah-melah. Kénkén nyet Bli. Wah. Kénkén. Murah. Men kénkén. Da Bli édéng lu semu semitané kéné. Da nyén cai kanti makemelang. Mara di keneh cainé suba kapineh bani Agung. Alon-alon cai ngraos. Pang sing cara sengak, tanduk sampilua cai, ulah pesu munyin cainé, matan cainé lantas ancuka. Ulah, bén-bén kuping murahé. Nah, kapedingan ja, apa karaosang Bli? Duh, kadén I Agung manurut mai, kabuan raja. Mula sangkaning titah Ida Sang Prabu, ngiring Ida Anak Alit, nyangkepang Ida Dwagung Alit ping kalih, Gustin Ngurah. Mula kéné, wang dasa tiban ané baliwat, pangurah ané madan niat. Kénkén dini di Buana Raja, kadi rasa puri tujuhang pang tawang cai, témbok puri met milah, kadi rasa bangkung pisaga kanti nyidang macelep ka puri. Uling di Suniantara, waké ngaba ané madan rerampét. Ngaba ané madan prabot menin purin cai pang tawang cai. Sisan di puri, aba ka karang kapatéhan. Mirib pulos sing cai buka jani. Kadi rasa panganggo ané saluk cai, méh tekan uling Suniantara. Eh, nulung, eh. Awas den acuh, kangin makauh beli ngeraos, nah. Nang tegara inget-ingetan. Apa taén tiang? Ida Dwagung Lingsir maka kalih. Dini ada di Buana Raja, taén téndéh-téndéh, idih-idih kén ukud beli kema. Wih, melang dia ngeraos. Sing yén beli idih-idih mai nyucukang déwék, pang sida Gustin beli dadi prami dini di puri. Nang lama kena. Yén saja beli duak. Duak suba cai ngraos. Yén saja beli duak. Makeneh beli. Yén sing beli nyuksukang déwék beli ni, pang sida Ida Dwagung ketiba di kuda dini. Kemudian beli. Sing ada padewasan apa-apa. Bekelap pengambil beli nyucuk. Di benangané ada patut kelawaning kuasa, dingeh cai mara. Kénkén pamutus Ida Anak Agung. Huh? Buka raos tiang mara. Étakan keneh beli di Suryan Cana. Dia mai ka Buana Raja beli ngaba sikut kéné-kéné. Nah, cai damping, cai balik kukulé. Koné nantos mirib, ya aku masentuh. Dan sesuatu ini jadi banyak tata dan kéwala kéné nah. Melah ingetang Agung. Yén saja petekan ci mai rahayu. Selek keneh ciné. Sinah ci kal maan buahné cara sesengak. Jagung, jagung, jagung katrima ci. Melah ingetang munyin bener. Hei. magending. Mutapis jaga basang titiang. Ning tu mutapis jaga. Ning, warga. Wéh, dia bahasa selat. Yén nawang, yén jebos di selat ning jalan, nepukin nak luh, ya nepukin nak, yén sakit ada dagang. Cokor I Déwa aja dagang nak luh, ya. Jangan sengaja. Pasang jangan dadi aja nak luh. Eh, Dwagung. Ingat. Oh, duh, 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 duh. Wih, panggih Palungguh Cokor Déwa. Wénten anak istri-istri sareng kalih. Mrérot tu. Wah, nika né lahané tegahan. Pasti mbokné niki. Nah, nah, nika nah. Adiné punika, adiné punika. Pasti dadongné nika. Iya, yang nampak kan dia bagus gini. Iya, nampak. Mbok Ini mirip ya. Pedagang nih. Pasti nak belanja bekel nih. Saja pesan, dumadak jadon. Dagang. Dagangan iraga. Uli-uli sing ada maan madagang kok lu. Takén. Ampura titiang. Jero anak lanang sareng tiga. Jaga metumasan nggih, metumasan nggih. Wah, ini dagang. Ini yang dagang, ini dagang. Gal. Jero anak lanang. Mangdané nénten titiang cah-cauh matur. Jeroné sareng tiga puniki, sapasira dados? Oh, matur orang, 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 orang. Sera raga, sera raga. Sera. Sira. Oh, sira. Né jeg lu uli di Buana Raja. Saking Buana Raja. Hah. Yéning tonen titiang saking busana, minaban titiang Praratu puniki nggih. Praratu. Praratu, Praratu. Ampura, ampura. Ampura, titiang, ampura. Né sing Praratu. Hah? Lah, mara arin itu. Ida Dwagung. Dwagung. Pangenang basangé seduk, magenep jemak kayak ini. Ampura titiang, dong puniki Palungguh Cokor Déwa. Praratu saking Buana Raja. Gelah putran Sang Mawangrat uling Buana Raja lah. Ida Dwagung Putra. Dwagung Putra. Nyén ada deh. Ampurayang titiang Ratu Dwagung Putra. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor I Déwa. Titiang mawasta Luh Sekar Wangi. Iya, Luh Sekar. Luh Sekar Wangi. Nenek, mungkin deh, iya. Tumben tepuk. Tumben tepuk. Oh, sedap ketemu. Oh, makelo sing dan ketemu. Prek kadang cang melinggih di ruang. Melinggih di ruang telu. Berdoa, nah, pang tiang seger. Oh. Baru ngidang bareng ngayah, ngigel. Sing, pidan, gas tiang mabalih. Niangé. Niang. Niang. Dadong. Oh, dadong. Dadong, tiang nu cenik. Ah. Duganto nu cenik kén dadong. Ah, begitu. Ini dadong adi tilang cenik adi. Saya ngelih-ngelihang. Yang penting segar. Oh, segar. Oh, yang penting segar. Ah, tuh, Bos. Mau dagang apa tuh? Ih, magenep dagangan tiangé. Bagian apa? Bagian buah-buahan. Oh, mau dagang buah. Mau dagang buah. Cicing, cek, cek, cek. Lok, lok. Ket, ket, ket. Niki wénten pisan. Niki tiang adol ajengan. Oh, bagian buah-buahan. Oh. Buah-buahan. Namanya kelo, kelo, kelo. Yan madagang buah-buahan. Ah? Niki ajengan. Yan beli lakar ngerayu. Niki jeroné numbas mangkin. Mangkin. Harus sesuai dengan buah-buahan. Dengan nama buah. Wajahmu memang manggis. Manggis? Man? Manis. Luh madagang buah. Madagang. Wajahmu memang manggis. Detak hatimu juga melankolis. Hah? Melon gitu, nak melon kan isinya kulis gue nah. Nak madagang buah. Oh, gitu. Tetapi hatiku nanas melihat kau dengannya. Nanas? Hei. Panas. Hei. Dagang buah. Oh. Hei. Saja, saja. Oke. Né jegég iluh. Apa ada pernah? Koné ci seduk. Luh madagang nasi. Benar, Bli. Apa béné? Béné. Béné lénang né, Luh. Lénang. Ada tuh. Bé lenang. Meli nasi béné lenang. Nyidang ubud, nyidang ubud. Lenang béné. Lenang, lenang. Oh, lenang. Ini sing, ini sing. Ini nasi béné bé siap. Oh, bé siap. Jadi belikan bé siap. Ya, kalau beli nasi beli raos. Ya, jeg beli nasi konyang, konyang. Borong di jang ini. Borong di jang ini. Kawan. Borong biu nih, borong, borong. Buah nih, borong. Lo nih, wewidangan désa apa nih? Baru nepuk dagang nasi. Ratu Dwagung Putra. Oh, ya, sebelah. Ampurayang pisan. Niki wantah wewidangan Waringin Sungsang, Ratu Dwagung. Waringin Sungsang? Inggih, patut. Oh, iya. Wewidangan jagat gelah di Buana Raja. Nggih. Patut pisan, Ratu Dwagung. Dini ponoké, Pak. Nampek riki. Iya. Kok lu? Wéh, iya, iya, nasi, nasi, ngapa dia? Iya, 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 sing apa? Pak, iya. Simpang ke pondok nembe sambilang pang maan ngaba yéh, pang nunas yéh ditu mai. Mai, mai. Dagang. Nih. Buat lah dagangané. Hah? Nasi, biu. Buat lah. Buat lah dagangané. Suba borong, borong dagangané. Hah? Tenang, Mé, tenang. Tenang, Mé, tenang. Tenang itu. Né beborong tiang, Mé. Makejang ke. Oh, ada ke mémé ker borong. Wéh, udah mémé ker borong. Mat. Mé. Mémé, tandro tiang ngajak Mbok Luh Mongkég. Ke peken ngajak dadua, né jani tur mani ngajak telu, Mé. Ngajak telu. Hah? Mé, sing jada lén. Ida Dwagung Putra, wit saking Buana Raja. Ida Dwagung. Gusten titiang saking Buana Raja, Ratu. Ih, tangkil, Bibi. Tangkil, tangkil, tangkil. Ampura, ampura titiang. Titiang, Ratu Dwagung. Titiang nénten uning, nénten moho ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa. Yén uningin titiang Palungguh Cokor Déwa rauh mriki. Bé jak penang titiang antuk bleganjur, roh. Bleganjur. Bleganjur. Ya, biasa titiang riki ring Waringin Sungsang nang. Mémé malu. Mémé, pianak mémé tetelu. Niki paling kelih, ho. Paling kelih. Luh Sekarwangi. Sekarwangi. Niki nomor kalih, Luh Sariwangi. Niki, niki, niki. Niki paling Sari rapat, Sari rapat. Salah, salah, salah. Salah itu. Ada tuh orang paling kelih. Kan saja. Yang paling kelih. Betul? Kalau paling cenik. Paling kelih tapi paling cenik. Awet cenik ngene ke. Lele. Jadi aku Simpang ke pondok di mémé. Pardewa sang jagi prayunan niki. Oh. Mé. Sing pedagang sing ngaba yéh né. Yang ngaba nasi ke wala saja, Mé, yang sing ngaba yéh. Eh, kaya kan api kang saiban cai né. Pak parekan. Sing kéné sing kéto, okan sang nata ratu tedungin jagat, masa dini di jalan lakar ngajak lah. Réh ning Ida Dwagung, dedunin mai ke pondok. Ngiring ja jani merarian. Nah, ja malu paksikan. Ngaturang toya apa? Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Mana yang ilon? Nih? Titiang wantah Ni Luh Sariwangi wastan titiang. Sariwangi. Inggih, patut pisan. Sekar Wangi, Luh Sariwangi. Titiang ada Sariwangi téh, nyén. Titiang Mén Wangi, aduh. Mén Wangi. Mén Wangi. Nggih. Iki dadong wangi. Woi. Nika, nika, nika piji-piji bejemuh. Jek terus ke dia apa nak? Ngiring. Sampun api? Bayu kal ilih. Ngiring, ngiring, simpang, ngiring, ngiring. Ini sapunika, ngiring simpang, ngiring pondok. Niki nampak, nampak, nampak. Ngiring, ngiring, ngiring. Ampun, kita enak. Balik ya. Hai, hai. Ngiring, ngiring. Kéngkén ja bagus tukang suling ja gujuh. Kiciwi wi cén oleh apa? Suksma penabuh sareng sami. Malih DGL boleh ngibur masyarakat. Titiang aturang suksma penonton penuh niki sareng sami. Niki ciri masyarakat Bali sampun ngajegang melestarikan kayun nonton titiang suksma. Tiap tahun wénten drama, ring Ayodya wénten, niki wénten, suksma jak tonton sareng sami pang jak lestari budaya. Yén punya kita demenan deh ngigel. Misalkan, yang bin ada odalan alim demen san. Idang nang ati saput ya. Mangkin penyakit liu sajan. Tiang bu kena 61 penyakit. Umur mara 60 bu 61. Penyakit tujuh. Mobilé pelih beli. Harusné mobilé luungan bakat Feroza beli. Perot satu. Ada nyamone Jazz beli nomor suun, bukan Jazz bae sing ini. Ini kudiang. Pican Widi, pabekal idupé papat, suka duka lara pati. Itu mawinan iraga tetep syukuri, bersabar. Waduh, kan. Tiang pamekas niki dados parekan di Suniantara. Puh! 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 Wéh! Puh! Yang sing angsalan pelih. Begitu. Puh, makalengan jangan leji. Apa? Makalengan. Memang dosan. Ciri munyin Bangli makalengan. Menajo nih. Ida-ida alih cang sing tepuk. Adi bisa. Cang ida tulung ke ci. Apa gitu? Eh, ci kan Gunawan. Nggih. Cang kan jomblo nih. Wis segan. Jani cang matakon ke ci, ci mak panci dua. Kéngkén carané ngalih luh. Oh, kena sini kang ngalih kurenan, mau gelo jomblo. Jani ci kuren ci. Apa tuh? Ida dané masyarakat ini di Suniantara. Yén jomblo nu truna sing ngelah kurenan cang mang teori. Paicing lah resep. Resep. Apa tuh? Belajarin ibu bahasa Inggris. Bahasa Inggris angon. Mapetekan uli 1 kanti 10 jak pasti maan cewek. Engké to modélné. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Jak maan, jak pasti nganten. Hebat. Minyak cang yén suud ngayah di Suniantara tepukin cewek. Oh. One, two, three, four. Tapi ada begini, one, two, three, four, one, two, three, four. Maan cewek. Maan, belungan batu ada bungut sini. Mencing orang kéto koné. Setiap cewek, wah, lu ada jelema bodoh nih kaplok. Satu-satu ada artinya. Seko besik sing mara tepuk jawab, waduh, sih. Oh, besik-besik. Satu persatu. One. Wantah Hadi demenin beli. Oh. Tuh sing ada ané lénan gue nanti. Yén cang tambah tuh besik. Apa? Panggalan tumengan. Badah. Men sing nyak, tambah tuh besik. Apa? Tumpel. Nih, yén bawa ajain, masak maru kenal, bu tungengan, ada tungengan jit panci, ada ji. One, two, three. Seriat-seriut kena beli nih, sing idang pules petengé ngenahang ini, Bu. Tawang cang tuh. Engkén. Pasti tensin ciné turun. Adi turun? Men seriat-seriut tuh, gerang biang ibu kampil. Gerang. Oh, sing itu sate kambing. Begitu? Tuh biang ibu pang sing seriat-seriut. Seriat-seriat tuh artinya sudah di pidamang masih yo tepuk, kedatang yo tepuk. Oh. Seriat-seriut dan si meneh. Oh, udah ulian gitu tuh. Sri. Sri. Po. Po. Pongah juari beli ngorang cinta kén adi. Kalau cinta sudah melekat. Tai kucing terasa coklat. Ada. Dia ada nih. Bin mani jumah ci di Bangli tu coklat ada apa? Apa ada? Tai cicing atau gantung? Ngai gitu. Cinta. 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 C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur. Mentu mula nyaksiang tempat tidur kén pelangkiran kén sing ada nyaksiang. Oh, tempat tidur. Oh. Saksi bisu. Bener. Bisu atau gempa di tawang masih, oh. Lokal lah. A. Aborsi akhirnya. Ada. Ada kan nyangka bae spérot ci kesangsot ke sini. Adi galak-galak itu, adi. Baru cang idang bangun, bupat kelas lemeng sing bangun-bangun sih. Ah, sing aborsi, yo. Sing, anak yang beriman damanya. Insya Allah. Insya Allah. Nggih. Astungkara. Ya nyama kau, insya Allah ragu umat Hindu astungkara. Kita NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, mari jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Oh, Dharma Wacana nih. Po, pait. Paitungané besikan. Paitungan besikan. Bang mau besikan pengidang dadi somah, somah, seumah, satu rumah, sing dadi oleh rumah orang lain. Sing dadi, kecuali kepepet. Ada. Po. Po. Pait. Pait. Sik. Sik. Sik-sikané dolih. Adi sik-sikan dolih. Mulus aku sik. Bangsa cara sesengah kacang goreng wadah karung. Artiné? Bangkiang goreng jit bedung. In. Six seven. Seven. Sepan, sepan, beli ngelus celana. Ada. Maro kenal cewek kamu ngelus celana tuh. Maro tepuk mau begitu, sepan-sepan ngelus celana kadang cing ngudiang. Mengudiang tuh. Terengenceh. Oh. Sepan-sepan beli nganggurin adi kemulih adi ni. Oh. Sepan, ik, ik. Egolan bangkiang adi ni, bukan beli goyang lidah. Neng? Nanang tuh sing idang. Tensin beli ni naik turun. Asam tensi naik turun, asam urat pasti kumat, I Wayan Bongol, seret. Jaga, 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 jaga. Bas lantang, ngenceh, ngenceh, kadang cing ngudiang, kadang cing. Bas lantang, teori cing mau pait. Begitu? Ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali, bisu. Bahasa Bali. Oh, ada teori lebih simpel, pang bawa. Bahasa Bali. Ah. Suno Surotabio. Ah. IG saya ngangkakang nas bagus nih. Nang oci gaé nas ya. Jegret. Padahal sing igel kesangsot. Bin. Pero. Mau kelenyot nih. Ibu idang cang menjujuk sih. Aduh, buat awang sakit delik aja ibu cuma. Suri lu, suri lu. Nyajang-nyajang, san agat mencolek pamor. Plus pamor. Tapi harus pamor. Pamor tuh apuh. Apuh. Apuh, hapus. Hapus. Hilang. Hilang. Apa hilang? Apa nih hilang? Sor singgih baso-baso itu nih hilang. Itu bagus hilang berarti. Coba angsutan itu jago. Saja mesti teori apa cing lah. Oh, ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali. Lele cang itu senggak-senggak ci sakit bahasa itu. Kayak itu cing. Yén cang. Hah? Pang simpel A I U E O. Woi, aluh ya gitu. Aluh, eh? Ya, sebilang. Oh, yo, yo, walek beci nih. Adi gitu. Bilang ada cewek, A I U E O, A I U E O. Ci tawang cang daya ci. Kan walek ci. Pahit daya nih. Macam orang-orang wantu cing walek, baru oh sedung, oh, oh. Aduh. A I U E O, mana lo? Ah, nah, tapi besik-besik masih artinya. Ah. Ah. Alin-alin calon somai. Pang tawang bibit bébét bobot. Pang sing cing alin somah. Hah? Nanang bibihé kéné ngoyong. Iya. Iya. Joh. Joh, iya. Jongos. Wah. Oh, bibit, bébét, bobot. Yén pang berbobot kurenan ciné. Kéngkénan tuh. Cang, urin. Kéngkén. Liang ibuné peguling. Begitu. Uluk-uluk negen pegar. Yén pang berbobotné tinggi, makan céléng, Bang, kurang tinggi. Wéh, kada timbangan. Kenapa bobot? Bobotné pang melah, pang sing cing nyesel, pang bani cing ngajak pesu. Kada cang bobot timbangan itu. Pang sing gobané jegég, tapi laksanané sing luung. Oh, gitu. Pang simang goba jegég, atiné jegég. Ah, I. I. Oh. Intep di mandusné. Ada. Di ada, di. Jorok sih. Adi jorok. Udah ngintip cuma sih. Di mandusné gén melalung, ditu beintip pang tawang mulus apa koréngan. Waduh, cara cingné masih. Oh. Apa? Intip mandus. U. U. Ulehan. Ibana yang gaé. Oh. Pang ada anggon meretin pianak, pang ada anggon meretin kurenan. Nak lingsir maosang. Nggih. Utsaha tularapana, pageh-pagehin. Wih, wayah nih. Apa wayah to, gét lun cang apalan. Wayah bungut sih. Ada cang sekal. Sing bulas-bulas kalau ngapalan tuh, apa larap-larapan itu. Larapan bungut sih. Kenapa rarapan dengan cang? Ayo nih. Ada sih bukan orang rarapan itu. Kembang rampe ya tuh, Neng. Aduh, larapan nih. Égaran keneh ciné, gedénan bayun ciné. Gedénan bayun. Yén ci loyo nganten, kurenan ciné kagelang pisaga. Wah. Pisu pisagané moko. Gedénan bayu. Gedénan bayuné. Gedé bayu, ini baé sih, bukan kéjok niki kita. Gua tawang kéjok, cang pang nyerep. Wah. Aduh, nih. A, I, U, E, O. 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 Yén suba pada adung, nggih, yén suba pada demen, orang kendra ramané. Oh, idih. Idih. Medarsana. Medarsana. Oh, pang majalan dresta adat agama. Péh duba ki. Wah, men bangun idih, men sing bangun cang urin ci. Apa to? Oh, bang pin pok. Oh, né? Oyongang ibuné. Aduh, mula bunguté nyacat. Dong orang bungut alusang, Dik. Menapa orang? Penyaplokan. Pas gaya. Nggih. Mana aja, coba, coba. Ngep, ngep. Aja ninggang. Ninggang kéné, kéné, Bu. Nggih. Persis cara kloset ditu. Kloset? Au. Tepuk tangan buat kloset sareng sami. Kloset tepuk tangan. Jelek kadén ci kloset, eh. Dijani lungi. Baru di toilet ada kloset. Ada. Kudang pemain kemu ngenceh. Jang, bu ditu di kloset di bungut, cang. Oh, begitu? Teka, foto pemain-pemain itu. Oh. Ih, Pak Topok, gitu kali. Ija ngenceh ditu jadi bungut cang di kloset. Ih, untuk pintu, gampang. Dek. Ih, dipaki, paki, paki, paki. Gitu? Yén sing adu ngintip, yén cang beten. Bos, mekekeh, bos. Ada nang tetelu, metelano. Dia tahu, dong. Ples, ples. Bit kubit, sret, ces. Bungut kloseté, Bu. Wah, wah, wah. Wih, aget. Oh, ya nak cewek. Men? Men penonton kéné itu dané di Sunyantara. Sing yo nak bajang-bajang, nak udah-udah, sen. Iya. Kéné dunia di ngajang, eh. Nih, ngijo kloseté. Begitu? Anggon sandal, kéné sandal Swallow pejalan toplek, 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 toplek. Nah, nah. Gitu dong. Sepan-sepan duit datang nih. Biar sing idang nahan sakit pasang, ungkap apa, bidu, zep, bak, brek, bek, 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 bek. Sing murah-murah ban bungut kloseté. Itu kloset lengeh ada. Enggen. Yén cang kloset ngerti. Enggen tuh. Nginin kasal bumi, parfumé luung, buka cang pintuné. Oh, beli parfum. Beli parfum, bukan kasal bumi, mubo, ané mik, ané mik, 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 pasti bajang-bajang. Ya. Asal mubo ané sorot, panas-panas tuh. Balsem, DPU. Dah buka ke kloset ini. Kloset ngerti aja. Baru mubo kan ke muka bejang kok. Ngalih dik. Aduh. Ya apa orang sih, cang kesautin, cang. Kloset orang sih. Bang. Hah? Cang matakon kén ci. Apa ketakonan? Yén ci nu mitis bén pidan, jani mati kéto pidan, mitis dadi apa to ciné? Pas kéné jeneng bo jelék. Oh. Bikas bo jelék. Oh. Jak cang dadi buron gitu. Oh. Dadi apa? Dadi ubuan. Wah, nak nu mitis dadi manusa ubuan. Ya. Ah, ubuan apa lé? Dadi bébék. Diculungé. Wah, bébék 50 muaniné besik canggén betul. Wéh, mula dasar sih. Sini dah. Men muda mem. Boya bébék kan nang satak. Muané abesik amat amat. Oh, bangkiang cai urusan. Aduh. Saja ci nu mitis itu ngaji. Raga hidup di gumi perlu telu kan pelajaran hidup. Telu apa tuh? Berpikir, berperilaku, berkata yang baik, bu pasti mencapai surga. Tuh, ben liu, berpikir, berkata, berperilaku yang baik, bu pasti surga. Bu pasti. Doi raga kerentuang, wah, raga mati ben pidan ngau pengman surga, pengman neraka. Doi raga nentuang badas yang di atas Sang Hyang Tuduh, Sang Suratma, ané nyatet Sang Jogor Manik, nentuang di kawahé apa ija. Oh. Bo tawang, tuduh kok empetin aé. Bo man, bedah rumah macam. Aja. Naé tuduh, Sang Hyang Tuduh tuh ané nguduhang raga. Ané nuduhang. Benar. Jani pang i déwék jak jang jaki dini. Hah? Ada masih ané nguduhang. Oh, bener patut. Dini di Suniantara. Dadi parekan madué dua agung tetelu. Lanang-lanang. Dua. Ida Dua Agung Ari Sentanu. Ari ini? Ida Dua Agung Ari Wangsa. Yén ari ini bensik. Ida Diah Wulan Sari, kalau mbok nganten ke Buana Raja. Né dua né bebedan. Tuh madan rua bineda jelé melah sing dadi pasahan. Saja. Yén Ida Dua Agung Ari Sentanu, melajahin sastra. Wah. Sing nganten-nganten kaya jani. Ndén saurin cine bang A I W O nitu. Ah, tiorin cang kan cenik lu, tiorin ci pajar. Bas lantang mau pahit deh ngaran. Yén Ida Dua Agung Ari Wangsa. Oh. Cina ajak Spanyol mémén. Cina Spanyol, eh? Bangsa Mongolia. Oke, jani pangkatné BA. BA né. Mongolané. Tuh, cing atuang gitu. Sing demen ané. Was melali, metajen, ngintip cewek. Aduh, cara ci. Hobi. Seneng. Tawang ci seneng. Engkén. Rejang rentengnya di Balai Banjar jam kuda latihan? Jam 3. Oh, di wantilan puri né. Oh, di Puri Suniantara tuh jam 3. Jam 3 latihan. Oh. Ida jam 2 apa ditu? Wah, aduh, Dua Agung, nén, oyong, oyong. Udah jago metajen, balik rejang renteng latihan. Napi ini seneng dikit. Dia apa balik aja. Lén nepokin cewek mesin kegugu. Jadi gini, ingat jangan. Dia kan seneng nih. Jadi mau kolam ya tanginin sing ya metangi, siang sing metangi aja. Oh. Pak, aja tanginin sing metangi, pokoknya gamelan rejang renteng, jak mekeblas. Nah, oh. Terus, terus. Terus, maju, maju, maju. Iya, terus maju. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah, nah, nah. Tangi, tangi. Dikit, dikit, dikit. Eh, cek kalau baik bulung aja. Dwagung nih. Oh, tawang Dwagung. Kan pas itu Bang Umur itu. Ledangang parah kan gini tuh. Dewa, bungi. Berago buyun-buyunan dia aja mesti ngigel. Kesemutan. Oh, pindah kalender gini. Lain. Apa, Ran? Pada pelih, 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 pelih. Ini matur mara cocok. Aduh, otak, otak. Sing ingetang nak bongol kanan. Orahang né nak sing ningeh né mati sik. Oh, mati. Oh, wah. Yén bener ngomong, da uling ditu ngomong. Manajer. Uling ditu. Oh, oh, oh. Gigi sang ngebuakin. Kagak kalau makesial. Jaman ngenadang paras aja tuh. Oh ya, dari kira dong. Ah, kira dong. Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Bengomong lagi. Apa nih kata mangsa kan di sini? Kadén cing. Oh, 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 kadén. Hah? Menangi itu, menangi cara main céléng ci busana. Jasi dan. Aduh, nomor tangi. Tapi kan sirap. Tangi dong, tangi. Ah, udah ini sirap di Abian Center. Wah, Abian Center. Abian Center kuno aja tuh. Mau pincar gumi, Bu. Tadi ada gumi mau pincar. Nek mara ngerti ada aneh. Nggih. Nah, dong orang Dwagung nah. Mana itu? Gong D. Oh, Gong D. Gong D Agus. Aduh, Gong D Agus. Hah? Gong D Agus. Gong D Agus. Gong terditu cing. Ijo bilang ki lengah milu. Nek segar-segar lengah. Apa raya? Matur wau pada kaya topok. Ratu Gong D Agus. Nah, ah, Gong D Agus. Gus. Tawang. Napi ya? Artinya tawang. Napi itu? Agus. Agus. Agak gunul sedikit. Awak Agus. Agus. Awaknya madan Agus Topok. Nah, Agus. Agus agak gunul sanget. Topok ini kemau mau. Baik, gedé, gedé. Kuwi mang ke dalam puri nyacat. Apa orang? Apa orang? Dan kali mangku puri dan. Untung sing ninggal. Kok. Ayo carane. Yang uturan jelek-jelek di kanan. Di kanan. Ada dorong itu. Sing ninggal, sing ninggal, ali-ali, ali-ali. Gini, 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 gini. Ini. Iki parakane belum merekak nih gitu. Aku ngomong si jungkal-jungkal, si kanti kedek. Apa tuh kedek? Yang apa kedek yang cio? Don, jero buron. Tuh, Gong D Agus bagus. Bagus, bagus. Ada mah tidak orang bagus. Oh, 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 ya. Gigi sang. Aduh, pakai apa? Ajan sud, sud lah. Sud yang igal mah kepek lengan yang. Dan. Pang cara iya nak polos, ya sing tek ngomong apa ya? Pang cara iya nak, cicak petel kan ci. Ya, ya, ya petel kan kalau cicak petel kan ci. Pangelah parang cara topok, para ya sing tek sunyi. Mulu hidup lu. Sangkal lu kali ibu dah dibuat lu kali. Dua kilo ada dong. Ini orang sing tek foto lu. Aduh, aduh. Masih di nggak apa? Oh, iya. Kali cek gede omong becana. Omong becang bendan ci, bendan ci amun cang aja itu. Nggih. Bocing lah kumpi mara tawang ci asane. Kere bangke nasi. Wul, bat-batan nasi. Ah, beda. Kalau ngasen ci anu mendaftar ibu ke muka ke Munduk Dawa. Ujah ke Munduk Dawa mendaftar tu. Ngai-ngai tu nih. Kalau bogan mau kere ngeseksek engal daftar ibu pang sing tanruh ditu. Menantu ya mendaftar tu, muna bau kan ngeseksek. Hah? Di Paratu ini kan beliau kamu. Ya, apa orang ini? Apa orang ini tinggal? Oh ya, oh ya. Dini ci matur. Saja jani ci saja nu gedé payun. Nu gedé dini ci matur cang bakal ada nang polos. Yo kan matur. Aduh, Dogem. Iya, iya, iya. Ah, biar dini cang polos ini. Tumben, tumben ya pesunyi. Tumbén ya. Oleh tuni ajak-ajak tengil lagi bani. Pasti lah yang ngomong jayang, oh. Lah. Ten kénten, Du. Angket. Ten purun titiang matur, jelek, Du. Apa sing bani yang Ratu cok pragat duka, wét, Du. Aja. Yén suba kéné parakné sing duka. Ten, Du. Oh, jani iya sing pesu peta ya, apa? Itu bener. Aduh, gua menyanyi nih, sila genti nih, ah. Dan, ini aja, memitungan aja kayak satu, bos ngerti. Dia aja ngomong, bos sing ngerti. Kayaknya juga kita nih jaga turutan. Eh, Pok, Pok, lu dua gua mulu kene tuh dia ngerangkul ada di parakan, ya, iya, di kanan aja oke. Lo kena balik. Pak kene apa jadi? Ah, oh, ya. Eh, Pok, hah? Alih hidup, ya, kan? Bos sing dingo, Ji. Eh, kene. Tapi, Ngajak dua dini, jak dua. Sing man gajah nyanan jangan. Iya. Tapi, Du. Kene. Nggih. Kene keto. Du, ben. Apa kene? Belen yange. Oh, itu dua gede hari Sentana. Oh, punapi, Du? Belen yange. Sing ada ngenah ijo tuh. Wah, kandun. Beremburi, Du. Adi belen yang mana? Oh, dia yang mana? Eh, kalau ada. Benten api. Mana sini? Nah. Benar, nah. Nah, belen yang mana? Nah, nah, nah. Banyak di jam, nah. Aduh. Pemahal gini cara nolong. Cara nolong. Nih, belah, awacin matur nih, Jonak Yagung. Oh, ini, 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 Ratu Dua Agung. Terus, terus medal, kemudian. Risampuné Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi wénten baos terus-terus. Nikaing parekan duwé makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Wih, luwih ring kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Wiwakti. Cai parekan makadua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang. Tan mari ledang kayun gelah. Cén mawinan? Napi mawinan? Mapan suba mabukti Santi Gita. Segilik seguluk sabayantaka. Tuh mawinan. Nanti nolih. Di luan di parhyangan. Nggih. Wewangunan bidang kahyangan. Kahyangan tiga. Panti dadia kejah suba sregep. Ini sing mula sangkaning pangubaktin panjak gelah. Inggih. Subaktin panjak ledang Ratu, tresna asih nyambung Ratu. Ten dados pasahan. Nggih, sugra Ratu. Iya. Pamrek lasing budaya. Napi itu? Yén biasané cai parekan sing taén sing pimpinné matur parekan gelah. Napi yang? Yang bisa cai matur tuh. Wah, matur nih benar-benar nih. Inggih. Dan kita kayun gelah. Niku mawinan Ratu seneng. Sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor niku. Ratu ngulik sastra mandan. Kados mangkin, kados mategil turunan Ratu ngerah-ngerah rabi. Men kena cine? Parehan akhir agung itu. Parehan rabi. Iki. ngaturang teori. Apa teori? Da salah nampi nah. Iya, tuh. Gelah nonton lajahan déwékan. Pantun meled. Bener. Lajahan anggo sapunika. Né nawang manik puan gelah madeg nah. Patut. Gegelaran Sananta Ratu. Tinama? Punapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Pramita Prabu. Tiga. Lelima tuh. Aji Danurdan, ané kabaos aji peperangan. Tumpang sregep Nyakrawerti. Sregep. Nah. Pantes ya, nah, yén buat petakon gitu, Mas. Iya, tuh. Apa mawinan gelah sing ngamet rabi kaya ini? Nggih, napi? Sing pasal awak. Napi, tuh? Setondén gelah raker nepukin metemu ngajak ané ada di pian gelah. Boleh nyempena, boleh. Aduh, itu aib pesan. Pecakét tuh. Iseng lah macicingak jang cah sing ada. Tan wénten. Ingetang raos lana. Irika janji Ni Ratu né Panamaya Ratu yén sampun panggih. Dan ditepuk anu, ané ada di pian gelah. Rikala ditu gelah ngarep lapian. Nggih. Berarti kita dadu, Cik. Apa nakin? Ada yang gelah hari wangi aja. Wau, ring titiang ring taman, titiang nih kawan nakin. Terus, mikir, aduh. Halo, Lur. Wéh, itu pahit, itu pahit. Wéh. Wéh. Tiang pahit tadi ada. Mendak ten kayun tangkil, au tikéné tiang tangkil, bakal merah ten kayun tangkil. Ngerampun. Begitu, kalau cermain sok gitu. Sakti ini tuh. Adengan, saya sing cermain luk buat sini. Beres. Wah, amun main céléng ada ciok. Begitu ten kayun tangkil. Ya. Wih. Biasa tapi. Masang KB, masang KB. Pirang sing dewa tuh. Masang KB. Amit tuker apa, Dan? Pasang KB. KB Bali empat anak. Pasang KB. Pasang KB. Pasang pamit lugra. Ah. Jadi saya mau kita bangun. Pamit lugra. Bangun, ah. Bangun, ah, bangun, ya. Bangun, ah. Tadi, kita bangun. Adi kéwasang ngiring itu, nah. Mungkin kita puasa murah. Masuk dong tuh, masuk dong tuh. Masuk. Nang suwun Déwa kradak kruduk buku kéné. Aduh, aduh. Milih, aduh, milih. Jadi gua, aduh, ngeraos. Aduh, itu. Kanan dan itu. Oh, sak saja lah. Niki raos, niki. Kan diajak kena. Itu iraga lali itu, Ratu. Sampun pireng, Déwa. Ampun, ampun. Ampun. Pi baos beli. Apa baos beli pisan? Ija ada mau baos. Koné ningeh. Kéngkén, Déwa. Adi. I Déwa putran Ketut Jagat. Sareng beli. Bener. Kayunin jagat duéné. Limaning yén dadi dih beli. So Déwa ngepung tajen. Selegange Déwa mlajah. Mapan sastrané tu pinaka sesuluh nglanturang swadarmaning kauripan. Kan kéto, nah. Duh, aduh. Aduh, mas semeton sareng kalih. San tajen, duh. Dadi. Déwa masih kéto. Ngelah pamrajan, mabakti naé kapah-kapah. Nggih. Pesing sajan deh Déwa mabakti. Oh, udah terima panggih beli. Agung. Tan panggih tiang sesai tiang mabakti. Masih cepeng menang matajen. Ya. Sing dadi, Déwa. Nunas icang jagat madaging. Tajen tuh boleh tuh. Yang nunas icang bumi pang slamet gumine. Ah, sadaging jagaté gitu. Tuh mara bener. Pang slamet gumi tiang kadang baka gitu. Dan pang slamet. Ajang makejang. Nggih, ajang makejang. Ya kadang bangsa ya. Dah. Pan sing pete, sing ten pete. Kok sing ngomong beli. Tapi terus, terus sangkan sarat beli naukin Déwa, iya, katangkilin ban parek di topok. Sayuwakti, Ratu. Tapi wénten baos niki, saratan. Nah, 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 gelis teng diajak nekel jam. Beli sing inget. Tapi iraga kadang menyama jak telu. Sareng tiga masemeton. Nggih. Nggih. Tiang paling duur né alitan beli adi. Tiang Pak Tengah. Awena mapesen gung di Agus. Adin tiang aja nampun merapian. Nah, né bener sana raosang tiang. Pas bulan pitung dina, yani matilar Puri Suniantara. Tukang jani sing ada utan. Dong kayang Paman Agung sing ada aturan. Nggih, wénten pesatok mriki. Ampun, ampun ya makerap kami adin ya. Nah, niku boten unik. Wénten pepesane Yadi. Napi, Dong? Beli ben wénten tiang budal-budal. Bakta nyén pangangon tiangé wadah gitu, wadah keben itu osok kasih. Oh, iya, iya. Pangangon Yadi. Salereng. Oh, iya niku. Oh, jatuh, jatuh, jatuh. Jadi dia jangan inget sih. Nggih. Mana Yadi sing apa-apa kemana dalang. Jangan kemana. Nggih, nggih. Dalang ada siapa dalang? Ampun ya, kerap kali ada. Ya, aneh kurang ya. Kayak urusan apa mai ke puri? Ini yang mau kerap kami ya di pesing. Mai, ingalin. Iya, urusan apa? Aneh, kena ngingalin, kena aneh, nih. Aduh. Aduh. Ci mula sah ci, sah ci gedé setia jadago deh. Batas ningting sok kasih mone kan. Bat, niki. Bat. Yang seneng ningting mone kan. Weh. Coba sih. Ulo, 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 ulo. Tapi aduh. Teng moto kok pe, kok gisak ya, tapi. Dadi sangsaya kayun gelah. Hah? Artiné penyasekan. Mula-mula nak jaliu apa nak? Ya, di mana rek sing sok ini? Hah? Dandu. Tapi, hah? Dandu. Idang dan pura nyong ningak sih, dandu nih kayak ini nawang ki beleh nyeman nih. Nang, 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 terus melu. Periksa niki. Bisa deh tuh. Kar. Oh, mangda pada tugas gelang nah, nih. Pengangon ya di kejang tuh. Oh, madaging itu. Nah. Sira undang celepet demuyukan yang itu. Sampai lah ke puri juga. Itu buka leh di sini. Anu periksa dumun, patut napi tan sapunika. Oh, kal periksa? Nggih. Apa sih dah? Weh, ijo kunci deh nih. Weh, Pak, Pak. Weh. Apa tuh? Apa tuh? Ting ting nih. Aduh, lihat sama tukar. Aduh. Tadi nganggo gitu, Dik. Bro, pasti. Arin ratu ini dumasang ratu kene pasti CO menyamar nih. Ya, Den lah kena gedé. Meniki adi. Ini sing dados nang ngene. Bro, penyeruane nih pemancing aja. Aji reksen ben apa, Ben? Adi gedé kene, Di. Bener nih. Apa, apa ada nih, tuh? Penyaplokan. Aduh, ageng. Tuh madan BH. Coba, Ci. Nih baju kecak katanya nih. Baju kecak, ya? Ah, kutang. Baju kutang. Lah, nggak mau, baru pas. Oi. Eh, jangan gitu. Eh, sini lah. Anu nih, Adi, cuma sandal lera dulu. Sandal lera, nggih, nggih. Oleh bos, ini boleh nyemak sini. Iwang nyemak di dalam gitu. Iya, iya, sama-sama jalan. Iya, iya. Sama-sama. Ini yang baru. Renu. gelah besik. Ratu Dwagung Putra. Dahatin suksma yukti titiang. Réhni sampun lédang Palungguh Cokor I Déwa rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Dwagung. Lédangan, druénin sareng Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok, Ratu Dwagung. Inggih. Pangabakti lo. Sané mangkin titiang ngaturang ayah, Ratu Dwagung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Sing mara bakti diraos lo. Yén saja lo bakti kapining gelah. Jani dengan bakti lo emang kapining gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg nada di puri. Mangda sida kadampingin Arda Naraswari, men yén saja bakti, lo nyak dadi rabin gelah. Dados rabi. Rabin gelah nyaningin gelah ritatkala ngamel jagat di Buana Raja. Ratu Dwagung Putra. Nika gumanti mulan patut. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata dados sangawara yukti patut kadampingan antuk Nariswari. Kémaon Ratu Dwagung. Kéngkén? Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa baos-baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tunduk parilaksanan titiang. Yéning sané pangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri. Puri Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangda nénten sangkaning titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangdané pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Sandang lo subrangsaya. Gelah suba sumeken, maan ngraos kajang mémén luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san atur mémén luhé kén gelah. Jadi pamekas lo, nyak ngiringang gelah apa sih? Ratu Dwagung. Dados kémadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapung watur. Abi kudiang kéngkénan? Apa tuh, apa tuh? Mungkin nasib beli adané jani. Hah? Men mongké kéngkén. Saja sareng mungkin méngké ké mongké nyak ajak beli. Tiang sih nak mau tuh masih tuh nyaman, tiang. Iya, iya, iya. Tiang sih pasti masih. Oh, seken. Hah? Aduh, seken. Itu ageng. Seken lah, ajak ngiring, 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 ngiring. Mémé dija? Niki, niki penjual ini tuh. Baik, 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 baik. Sekarang memang patut. Atur, titiang jomblo lantas. Niki. Nang lah nang. Keling. Direkoman mongdek. Lek. Ah. Paman, Ci. Nu liu ada dom né. Ci dah nganteh. Hah? Dah nganteh. Nganteh. Ngalih kuasa né malu. Ngalih kuasa. Paman. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magandong. Lutung magandong. Bojog munggah. Bojog munggah. Wak jeneng ci cara bojog. Brawadang. Matur, matur sisip titiang Ratu. Nah, sayang jani. Ini loh. Oh, ini pada. Inggih titiang. Mirib nu jada-jada kenehé lo lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nanang ngorénin lo. Duh, Sekar Wangi. Sotaning kawau ada. Kéto ja pakayunan Idané. Iringan. Mémé sing mapisalah. Yén suba Ida cening ngiringang, mémé nak lega keneh mémé. Kéwala pangidih mémé mara kapining luh. Da pesan yén ngahé-ngahé dini, abon luh buka puri. Pangwit sing sakaning parilaksanan luh kangin kauh. Rered wibawan puriné. Sing sandang to. Apa buin ila muwit uling dini di désa. Tumbén tangkil ka puri. Nang cai matur jagi. Ya, ya. Nggih. Kapining gelah mirip kuangan panyeroan di puri lakar ngajin luh yén suba marabi ngajak gelah. Akéh pisan panyeroan. Mé, da ja besik, da ja lelima jak satus né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, nggih, tenang, nggih. Nah, yén kéto suksma, Mémé. Nggih, Luh. Mé. Suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén Mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba ngarsang buka kéto, Mé. Kéwala mémé melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwangi. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Né pamekas, mémé. Sapunapi? Mémé kéngkén niki. Sing, mémé ajak ngraos. Sing cuman ila pianak mémé jani lakar ajak ka. Rahina mangkin. Oh, nggih, pamekas. Dados. Kan nyebenjangan, ya niki sampun wengi niki. Mapan suba panumayan, oké, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sapunika. Oh, jadi titiang, titiang, titiang Ratu. Mémé, Iluh, di pedelo mongkég, ritatkala gelah makertabé, tangkil sén nyén ka purian. Oh, mangkané titiang tangkil. Hadir lo, hadir, hadir, hadir lah. Ah, beli penyangro. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, udah apa? Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring imbok titiang. Mangdané jakti-jakti nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mbok titiang Ratu Dwagung. Pasti. Sapunapi ngahingguh dados rabi rika ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata ngenikén mbok titiang iriki. Lan para bekas mbok. Modot mirip raosan aja. Mbok emang lautan em. Dalem jani ge tepukné. Maka sujati rasa bahat pesan keneh tiang. Bakal mapasahan kelawan ragan. Sakéwala. Selamat. Udiang mené suba mirip pengenan Ida Sang Hyang Pramuka. Suba jani karman mungkin ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala melah-melah nyén mbok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksma pesan nyén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang nyén Luh legan Luhé ngajak tiang. Kéwala Luh melah-melah nyén masih dini di pondok, Luh. Sing nyanan mong sumanang saya. Melahang pesan nyén ingetang nyén tiang dini di pondok ngajak ibu. Nah, Luh. Napi? Jani gelah lakar ningal pondok méméné. Durusang, durusang, durusang Ratu Dwagung. Soalnya kéné, ingetang, pepesen gelah bin sepuh. Ritatkala panamaya pendewasan gelah makertabé, tangkil sén nyén ka puri. Sampun sumanang, sampun sumanang saya. Nah, nah, kemudian titiang nyebut titiang. Agung kelawan gulé, titiang tukang sapa tangkil. Nah, kéto, Mé. Lakar. Durusang. Durusang. Dadah, Mé. Dadah, Mé. Dadah. Dadah, Mé. Pelan-pelan, iya, jangan. Kayang né, kayang makerab kami, Ida Dwagung, tiang kal tangkil. Nu idup kayang kan, nah. Dah. Mé, rasa sepet keneh tiang, Mé. Jani suba maan galah né mautama né melah. Mé, apa, apa, Mé? Apa, apa, Mé? Apa? Aduh, sing Mé orang. Mé, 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 Mé. Mai. Nipa, nipa singa. Duh. Agung. Dados. Totang. Alon-alon, alon-alon, margi. Iya, motoré aja nih lo melahang. Mapan. Apa nak tumben-tumben kaki ke puri kan kita besekan. Sing jeg gelah ngalih apa itu? Ngiring apa kita ngiring margi ini Ratu. Ngiring, ah. Terus mamargi Ratu Déwa Agung. Gamal lah, gamal. Oh, kita tak gitu. Anjing tadi. Yo, masuk. Ini masih Buana Raja. Lo, Ibu sampun. Negak, negak, negak. Bisa nak kelingsir, ibu gelah, kawannya gelah. Ning, wéh, lantang tuh déwané. Ulih bumi ban aji ngati-ngati. Inggih. Kénkén pamargin déwané Labda Kari? Yan parinik nglungsur rajah irika ring Giri Kusuma sampun mastyaning putra sampun aji kalih ibu. Astungkarané. Duaning titiang jaga madinada ngantosin linggih aji mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang parek. Oh, cai maka dadua parek. Ni bensik ni. Adi ada nak luh ni kalangan Déwa Panyeroan. Dan ibu. Men. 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 Dados somah titiang, rabi titiang aji ibu. Oh, oh. Kalangan Déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh puri tu. Calon ni Déwa sing kéto. Inggih. 16 jam matur lo. Jam matur kén. Nang sumekenan. Matur, matur. Puri. Nang orén ya matur ring dija ya nyén adané. Matur lo. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Ampurayang sikian titiang. Dados murunan sikian yukti titiang. Tangkil niki ring purin Palungguh Cokor Déwa. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wastan titiang Luh Sekarwangi Ratu Déwa Agung. Sekarwangi, wastan. Titiang wit saking Waringin Sungsang Ratu Déwa Agung. Nang nén malu. Uling dija? Matur. Titiang wantah wit saking Waringin Sungsang Ratu Déwa Agung. Waringin Sungsang. Saya saking Waringin Sungsang, kantun wewidangan jagat duéné. Pah, sing seneng. Bli. Alon-alon, Bli. Bli sampun tlektekan titiang dadua danten Bli sané wau. Minabang titiang Bli lesu. Akéh dong Bli nyanggra semeton-semeton Bli rauh iriki ring puri. Pacang wénten karya pangarap gambih ni pamekas. Yén dados tunas titiang, masanekan riin dumun Bli ring purian. Bagiang titiang pacang natasang malih panyeroan druéné niki ring purian. Terus, Bli. Lang. Ning. Inggih, titiang. Lang. Puran déwané to? Inggih, inggih. Alon-alon, Bli. Awagan. Inggih. Terus, inggih. Kadi. Sing nyandang, sing do kayunin pamekas. Jani ibu lakar mragatang ka purian malu Déwa jagjagin ajin Déwané. Paman maka dadua, ka purian iringan malu. Ngiring, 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 sambilang melajah atur-atur, nah. Patut ngopi itu keberantakan anu panyeroan asik. Ini malu, nah. Ini yang pamit lautang-lautang dulu. Kejal berjalan dulu. Loh, sing nyandang sing lo jejak. Gelah ngelugra, bangun. Pakin gelah. Dados titiang. Dadi, suba gelah ngelugra. Sugra titiang Ratu Déwa. Pang sumeken ja masih gelah mirengang sing kéto. Dengan salah tampi lo. Inggih, Ratu. Nak mula seken ja kenal Luhé ngajak putran gelah. Ampurayang sikian titiang Ratu Déwa Agung. Dados nyaluk manah titiang. Duaning sangkané sampun kayun putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampurayang titiang Ratu Déwa Agung. Sing kénkén. Disubané tlektekang gelah, alih uli jejelek. Luung cingakin gelah antes. Luh lakar dadi mantun gelah. Inggih, Ratu. Kéwala kéné. Yén bantu di puri, nak liu sandang lakar pelajahin. Pang bisa kapining panjak, panjaké bakti, luh pang kasuécanin masih gini. Sing kéto. Pang bisa kéngkén sesananing dadi mantu. Tata titi, tata sila-sila kramané to patut pelajahin malu. Yén orang aluh dadi rabi dini di puri nak aluh. Yén orang kéweh masih nak kéweh. Sing nyén dadi jegég dogén. Kéwala pang anut masih kabilang parilaksana. Sajabaning to gelah sang auran. Yén alianten sing ja buka kéné luh tangkil ka puri. Luh benehné lakar idih gelah kemu. Kapining reraman luhé. Pendak gelah aji joli. Joli mas anggon mendak. Pang gelah beneh swabawa apan luh manian lakar ngisiang gumi. Nampingin putran gelah. Jani kéné, angkepan gelah suba tresna, kapining ragan luhé anggon calon mantu. Ditu malu luh ngoyong di Sarén Kelod. Sandang luh melajah, ada parekan, ada panyeroan lakar ngajahin luh. Kéngkén pola palih dini dadi mantun gelah manian. Pang sing ulian luh nyanan ngreredang puri baraké dini di puri. Sing beneh kéto. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Déwa. Risampuné wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapuniki. Yukti dahating mautama pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh, ngresep ya suba luh. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Gumanti driki ring siwa duaran titiang genah titiang Ratu Déwa. Kémaon aksamayang pisan. Yukti titiang panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Kirang titiangé pakalintang, tamet titiang kalintang. Yéning sampun wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Sadéréngé titiang wénten upakara pola palih titiang jagi alaki rabi. Sing dadi bareng-bareng, sing dadi bohong ajak putran gelah. Mangdané titiang jenek rika ring Karang Kepatihan. Ditu malu luh ngoyong. Inggih Ratu Déwagung. Amin. Titiang gumanti sairing. Gumanti ngiringang asapunapi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Yukti sakadi atur Palungguh Cokor Déwa wau. Mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kémaon, sampunang Palungguh Cokor Déwa pacang wana-wana ngendikin sikian titiang Ratu Déwagung. Sing sadang tesengsaya buin luh, yén kéto lautang jujur ka Karang Kepatihan malu luh. Yén inggih sapunika, ledangang titiang lungsur mapamit Ratu Déwagung. Lautang pajalan pelan-pelan melajah luh nah. Sing ngelah pangrasa nang apa. Ngelah pangapilin kija kadén uli dunia. Oh, ten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Jeg pudang banding pirabi titiang. Pudang banding kéngkén? Sané wau napi baosan Palungguh Cokor Déwa? Oh, sumenia, Paman. Inggih. Hei. Yén semuté dija mati, Paman. Karena di gulané. Memanis-manis saja malu gelah. Sakéwala kéngkén manian. Gelah sing lakar liu ngraos, apan suba ituné liu gelah ngraos kapining Paman. Cutet kéné, kéngkén ban Paman laksana. Gelah ngidih pang liu. Resep, Paman. Gumanti pawikan Palungguh Cokor Déwa, yén kadi punika banggiang titiang. Jalanang titah gelah. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Gelah pun ya. Siaga. Aduh. Ini besotan di barangan. jaki jenengé to negak. Sing, sing budal. Cék, nonggak. Nah, nah. Budal. Oh, niki saking api, saking api? Raja nih. Oh, raja. Raja, Gusti. Atur, atur, ngelinggih, baler, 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 baler. Ngelinggih, terus. Engkén maksudnya niki? Yé, oh, Ida Dwagung. Sapunapi, sapunapi. Setan, nggih. Labes raja sing labes sing lih. Ya, anaké labes sing boné rauh undangan. Karena apa? Tapi labes titiang ngomong, nah, ngomong, nah. Aku udah bilang dulu. Becikan, parekan mriki, nggih, titiang parekan mriki. Nah, kénten, nah, ampun. Dadi dot lah, kenyang. Iya, iya, iya. Kenyang, kenyang. Apa di? Woi, kenyang, kenyang. Di pilu. Ini mulai sunian talo mengkejar rauh. Inggih. Wénten karya napi puniki, Aji? Ya, tiang mabalik kori. Né mula tuah gumanten pakerap kamé adin déwané. Tadi? Aduh, cén lén-lén aja nih. Lah, lah, ya, Aji medal. Jani pakerap kamé adi to. Kenapa? Oh, betul. Sedang lah nih. Ya, ya, ya. Nah, kéngkén nyaman déwané. Ampurayang, duaning gegaduhanipun adi titiang wantah kadi sapunika ten éling ring napi. Titiang semeton. Semeton. Ini Bang Aji. Ada nang takon. Wang sing tengah nih. Napi maksud kénten? Bongol. Tapi, tapi, napi nika ngatu? Napi nika ngatu, wau? Sing, Aji nyambat déwa teka mai. Rasa kendel kayun Aji prasida déwa rauh. Oké. Pirang to, pirang, pirang, pirang to. Linggih, linggih to, sampun, Ida. Linggih, déwa. Iya. Jadi, jadi. Jadi, jadi. Acah, ija bagus. Iya. Ratu. Putra-putra titiang. Aksamanya Ibu sing manyanggra. Nggih. Lah udah, itu masih parangané. Nggih. Subang, subang manunas wédang. Sampun, sampun. Terus. Wédang. Ini, ini bagus. Iya, iya. Iya, iya. Bisa, bisa, déwa langsung wong. Swastiastu, Beli, Beli saking Sunyantara niki. Nggih, nggih, nggih. Beli saking Sunyantara. Kocap déwa nunas saja sapuput. Sampun wasta puput irika ring Giri Kusuma titiang sami sampun sregep. Sampun, nggih, Beli. Oh, parekan ngiring. Titiang, titiang. Pemanunas, pemanunas. Sampun, sampun. Wédangé pait. Ampun, tuni. Ajang bungkus boleh. Pamekas cening bagus jani. Iya. Misi suba kayun I Déwané, I Déwané jani lakar nganten. Né jani né suba rabin I Déwané, patutné kénkén sapunapi beli raosang mangkin cening. Kadén sesai pocol. Nggih, mangkin. Ditu pocol, jani bola payu meraja. Nggih, mangkin sampun. Mapan Déwa di puri patut buka lawang. Jani Déwa, pang tawang Déwa kénkén. Lista Ayu rabin I Déwané. Oh, jani sandang cingakin I Déwa. Suksma Aji, kalih Ibu. Tolih, nggih, nggih, beli, tolih, cingakin, rabin jani sengaja ngalah, jegég sing kona-kona. Wah! Dwagung. Alih rabin Iduané. Niki rabin tiang niki. Ngalang juang tiang di baca. Oh, sing ngidang nahan. Boleh. Aji kali ampura. Dados durung kamanah antuk titiang wicara puniki. Kini nih, kini, kini. Dados kadi sapunika. Eh, kini nih. Apa nu mabiayutan kini unduk kini di purian? Paling melah di puri lakar baosang malu. Ibu tututan jani. Kengken Raden. Nomornya sapi. Duh, da liu luh ngraos, sawiréh né suba tengai, kénkén titah anak buka bena, majalan luh, pang bena nutup uling duri. Duh, kali maluan. Né ané tagih nyai. Pelih, iwang ané takon nyai. Héh, agung dosa kurang pati nyai. Ulian nyai nyantul-nyantul pajalan I Agung. Mula sing bohongan nyai mati magolog, kacérét waké getih nyainé. Udah bisa, saya belum. Héh, cicing nyai. Mula tanpa ngrasa, kéwala pang tawang nyai. Ida Dwagung Putra madué ané madan tetagon, buin lakar makerap kambé pang tawang nyai, lawan Gustin bena uling Suniantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik ulian pang tawang nyai. Teka nyai lantas, tan bina kadi rata, nagih mentik di gelung puri Buana Rajané. Nén malu, senu I Agung klincak-klincak. Da nyidang ngipi. Bakal masandeq, sing masandeq ngiring Ida Dwagung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapunika. Wénten titiang driki ring Puri Buana Raja. Atepun né makeber ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi driki ring puri. Wénten titiang driki. Wantah sangkané kayun pangarsan Ida Dwagung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Éh, wala kéné, satondén becik waké tenas nyainé. Pang taén jani Agung ngejapang kabajangan nyainé. Nyén nyai ngwilangi dini di tengahing alasé. Wilangi. Gusti. Yéning gumanti suéca Gusti ring sikian titiang. Itung nyainé. Sampunang titiang pademana, Gusti. Asapunapi antuk, mangdané titiang kantun mauri. Pang titiang pacang matulak wali mrika ka Waringin Sungsang, Gusti. Kéné, yén nyai nagih kanikmatan idup, aluh pun waking itungan. Kéwala Ida Déwa Agung uning, teket ka panak somah, cucu buyut wakéné mati. Kéwala kéné, ada idih bena tekéning nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang? Titiang nénten madrebé napi, Gusti. Baang bena, pang taén nyai dadi tumpang salon Yai Agung. Baang ngecapang kapacangan nyai. Napi, Gusti? Dok puniki Gusti dot ngecapin kapacangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayun ni. Tan sah Gusti taén masuluh di banyuné berek, ah. Dong pemah juari. Gusti dados prapatih nika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contohné baik, né patut tekén panjak Gusti ini. Né luung pantes bang Gusti, panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bigas Gustiné sing bina tekén bigas bubuhan bigas Gusti. Kuis, kuis. Bener. Bos ngitu masak amerta. Hé, yén kéné bikas nyainé, mati nyai dadi. Orang yén ditu di suargan, bena I Agung ané nyeret getih nyainé. Padang kén waké, kecapan saya kapacangan wakéné, kadéna waké mati. Kadéna bangga, Mas. Bangga. Sakit nyai. Hé, bang sing waké kasihan. Buron sarwa mangsa, ané ada di tengah alasé. Teka I Agung mai ngaba bagah panganyuatan bangkén jelema. Nu seger gedéné, amah cening mayunya. Dadi lén pesan kleteg méméné lo. Kéngkén ya mbok lo ditu di puri. Mémé, sing ja mémé dogén ngrasayang buka kéto. Ipian tiangé masih jelék-jelék. Ipian umahé puut, mémé. Cihna apa yén bén ini mbok sing kena ban mémé lah mana-mana. Lantas. Aduh, mémé tulungin. Mbok Lo, bangun, Mbok. Sing pelih buka sipta dini di bénin tiang. Tatang tutung I Mbok Lo nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mboké, Mbok Lo. Kudiang di jani, Mé. Jemakang, jemakang, ya. Ya, jemakang malu painget kapining. Tiang bakal ngalih, ya, malu niki. Kemudian kéné, koné lelakon dadi rabi. Kemudian jadi di tengah jalan. Mbok Lo. Dari malu. Mbok Lo. Asané kena pesan tiang anggén mémé pianak. Sing nyanan luh ngraos buka kéto. Né jani mémé matakon kapan bangunan luh. Nyén luh mawinan buka kéné. Ngraos, ngraos luh. Nyén mawinan. Nyén ngratayang. Saut Mbok Luh. Né ngawinan tiang buka kéné sing jadé. Bangun, Mbok Luh. Bangun, Ibu. Né ngawinan tiang buka kéné sing jadé, Mén. Gumanti wantah Ida Dwagung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Dwagung lingsir sané istri, Mén. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ukodan tiang, Mémé. Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Ngaé nang waké sakit ati, ngaé nang waké jengah dini di jagaté. Kondén kadi rasa. Was tatun wakéné. Né jani buin Nyai malaksana tan rahayu. Kéwala atasna. Kéngkén pawales wakéné né jani. Né, jani ngampri. Mémé, kagak. Siap! Kaget wiranging jelemané to. Dadi, kelebihan ke 5 yuta. Gedé pukul cainé rebut Yakung. Kéngkén, Paman. Wah. Rasa liang pesan cingakin gelah semitan pamané. Menawi sampun dados maman macanipun. Gumanti pun muk Cokor Déwa pawikan. Sing pelih gelah, gelah pangapénaken bukekan. Dengan lawan dengan pamané pemuda. Eh. Dong, adong, adong. Oh. Nah, né. Nah, kéné nitah pakodan cainé mayang-mayang pianak wakéné. Sing lek cai, Agung. Hah? Sing lek. Nyajak naluh. Yén monggoné pakepang-kepang payasan cainé. Sing lek atiné, ha? Sing. Yé. Nyén nyai sejatiné bani mai macelep, bani madan ka Buana Raja. Tagihan kéngkén, tuun telas cainé. Huh? Tan bina nyai, lipingané madan ngalih gegitik. Tan bina saté nantang api kudang nyainé. Oh. Cai matakon nyén pakodan waké kéto. Nah. Bani mai nantang ka Buana Raja kéto. Né jani belak pedingang dah. Nggih. Waké sing jadolan. Reramané pianakné cak-cak jani bayang-bayang cai pang tawang. Né jani belak. Yén saja mula cai pradnyan ririh duang cai. Lah, né jani adungang. Lah, né dira kesaktiané. Héi, mirib nyai sing ningeh ané madan orta. Penadian Yakung kadi rasa ulin di tanahé, kanti ka langit nyelak négéné, mabading kanti mabalik mai. Dari dan muni. Ubah kuda tagih nyai. Waduh, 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 payu sakti. Waduh, waduh, waduh. Ada. Cara dua tu cara céngcéng kebes polon. Sangkal pembedekan. Yang tekan yang tekan deh, Ratu. Nah, jani yo iki carané né. Kisekan. Ali yang UGD né. Ayo. Ayo, jam. Bada. Iya, kan? Yang apa dulu? Oh. Mémé Déwa Ratu Agung. Oh, né. Né bos né. Oh, Mémé. Mara tlotekang panganggoné Ratu. Nyak saranaga batu. Sekapéng-kapéng. Aéng mauling betén sampai kedor méméh Déwa Ratu. Héi! Pebalih sing tawang, pebalih matan. Inggih, to. Dong sing merasa dija Nyai mamunyi né. Hah? Kadénang di tungked pengkalukan Nyai né, né mamunyi. Puri Buana Raja. Gelah né. Pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kéngkén usan. Cara naga banda. Né suba, kéné suba yén Sang Nata Ratu luih. Naga banda orang Nyai pantes apan sugih tan petanding. Yén tletekang waké. Mémé. Uli di panganggon Nyai né. Cang gelah. Sesét pasranting. Yén sing pelih ban waké marga, Nyai kutén pundukan, ah. Jejeh dia. Jangkah jumangkah mapeda Nyai dini di purian. Hei! Éngkén? Waké orang Nyai kutén pundukan kéto. Panganggon wakéné sesét pasranting kéto. Eh, yadiastun waké kutén pundukan, panganggon wakéné sesét pasranting. Waké nawang. Né cang patut laksanayang wakéné cang sing patut. Sing sara Nyai. Raja di raja, dadi agung misi gumi koné. Kéwala Nyai sing bisa. Nuturin Nyai banyak, ngemai banyak di belah-belah. Dadi kéné-kéné kok patut banyak. Hei! Ya. Sing bisa nuturin banyak. Ané jelék-jelék kal baang tetudalan di banyak. Dong matan Nyai né neken numpukin. Kuping Nyai né neken ningehang. Yén mula saja waké sing bisa sampai banyak. Hah? Yén sing pelih teban waké. Nyai mai ka purin wakéné Buana Raja. Miribang semen Nyai né ditu bebak. Mai ka purin wakéné Nyai lakar kajodang bangké kéto kala nyidang. Wah. Jeg madarma wacana pagodan Nyai. Kéwala disubané tletekang waké. Uli kijapan matan Nyai né kenepan waké narka nyén pagodan Nyai. Yén sing té mula Nyai numpangin prauné suba sarat. Gending té bas kaliwat gending. Hah? Kéngkén. Oh, gending. Saja. Waké mula gending. Yén sing waké gending. Dukapan waké. Sida ninggalin puri Buana Rajané dadi rabi mai dini. Kangin ki tukang waké. Raja Buana Rajané dini. Kangin ya majalan. Idep nyai né. Mirip bas tebal sen sabuk ini. Hah? Bani Nyai di tungked pengalokan wakéné mapeda bukan? Lagi mati. Jaga. Yén sing té mula waké andel. Andel waké kebisan wakéné. Dukapan waké bani mai ka purin Nyai né. Uli petang Nyai né waké benawang aku. Ondong né Nyai mai ka puri yén sing pelih ban waké. Uli wariné susah, Nyai ninihin panak Nyai. Woi! Ajian gréngéng maya. Tan pina. Mapalu né jani ajian gréngéng maya. Nyai ngelah, waké ngelah. Panugrahan sugra Ida Betara Mahakali. Kapaica ditu di pamuané, jani setokang. Kawisésan jani kawan kuwi. Ya, ya, munyi. Yén saja kéto, lah, udah. Sampun nyampi puniki Palungguh. Beli. Matangi, matangi, Pak. Beli. Bibi. Beli. Saya pernah diambil Bibi. Matangi, Beli. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Matangi, matangi, Pak, éling-éling. Éling-éling, angrakan Beli, Beli. Matangi, Ratu Dwaku. Titiang rabin Beli. Nih. Rabin Beli. Nang éling-éling angrakan ini, Bu. Jangan pikayun duéné. Tangi, tangi. Wéh, nih. Diah Medawati jeneng. Titiang Singgih Ratu Hyang Begawan. Obah yasan bapa. Obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel gréngéng maya mai ka Buana Raja. Pang nyidang cening wasa-wasi nangkep Sang Raja. Ning, mapalu gréngéng maya. Asapunapi? Kenapa di Déwa ngingetin? Daya cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor I Déwa. Inget ké I Déwa. 20 tiban ané suba liwat. Ampura ragan. Adi. Kemudian Déwa kita kaping ragan. Dadi malah blinget kaping ragan. Dadi pinunung. Legong. Namun dia beli apa-apa kan? Titiang rabin beliné, titiang Medawati, titiang rabin beliné, titiang. Sih. Gawané punika. Nang, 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 nyamping I Déwa. Rabin titiang. Niri kaki ini. Oh. Sajawaning Ida Yari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Naké alit maka kalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Inggih, Ratu Agung. Ini, nak kéngkén sujatiné unuké. Nang da mémé siap, mémé. Nang orang kapining tiang, mémé. Ampura ragan aji. Pelih mirip pejalan ajiné pidan. Yén dadi pangidih ajiné. Ning, Prabu, namai Déwa. Titih, titih. Dikit-dikit nampak beli, dikit-dikit nampak beli. Nah, kénten, kénten. Saja buku atur ya Paman Patih. Tugu manti Diah Ratna Sari, praminé kapertama. Ané buya ayik I Déwa. Tundung I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak raris. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Pangulun Sétra. Tedun malarapan tangis, mapaica panugrahan gréngéng maya. Iwang. Sri Bumi dadi ratu. Percuma I Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ring Widi, yén atmané disengkal di sekala, jani biak apa ada stan perlumuan ini. Dikéngkén cening bakal mapura kerti tekéning sang maraga. Atma di niskala, yén sing di sekala ngelahang I Déwa malu. Mawinan degdegan kayun I Déwa. Suciang kayun cening, pang saja madan ning. Né, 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 né. Ning. Mun kéngkén, ada kayun Déwa kal dini di puri. Yén dadi mempirite, Déwa di puri ngajak panak-panak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Begawan. Rika pangandikan. Déwa. Oyong-oyong malu nih, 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 nih. Menunggu Ida, Ida Hyang Bhagawan, Ida Hyang, Ida Pangemasin. Ilu, ilu. Ini orang malu oyong-oyong, ibu masih Rapi rezeki. Rapi kayu Begawan. Man, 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 gini. Rika pangandikan mangkin ampura yang sikian. Bang yang sampun titiang iriki ring waringin sumur. Sareng pianak-pianak. Dadéné kali mabalik ka waringin sungsang, ajak i cening-cening ayu. Nah, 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 ditu bang oyong gelah bedini di puri. Nama ini? Inggih, Sejak. Cening. Ya. Nang mai-mai paekin, Bang. Oh, oh, oh. Payu, payu, payu. Payu deh, payu. Latang cening kopi kayu. Inggih. Pirengang-pirengang baos bapa. Yén cening bakal mupi kayun, nganggoné ya I Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil, tunak semeton I Déwa. Hah? Bukan aja kan, aden Déwané pejang. Masa medét, masa medét, masa medét. Bukan aja kan, kono. Sing dadi, I Déwa, sing dadi. Dados kerabi mrika. Bapa sing masalah mapan cening sing ning. Tuara ya nawang jani bapa natasang. Oh, yes, yes. Yes, yes. Payu ngaé komoh. Bapak Banjar undang céléng. Ané patut jani anggon I Déwa rabi. Ngisi jagat dini di Buana Raja. Nitwah ratun jegég ini. Yes. Raja lila yang pesan kayun cening. Tumben gendang ngajak tetang ya atep. Ratu Hyang Begawan. Titiang kan taler tunas titiang né mangkin ring sini Ratu Hyang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten taler ponakan titiang niku lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten anom-anom niki sapunapi. Niki belediané Bapak cacan maduéné. Cening putra Sumiantara. Inggih watang daging pisan. Menggigit ayu cening. Nika sapi sira, nggih? Né wantah putri raja né dini di Buana Raja. Nika. Oh, bener. Oh, Prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okané. Nah, ini Begawan ledang sing Begawan. Oh, kéngkén jadi. Sikian ya. Enten tu. Hah? Anu becik. Kéngkén. Sampai jantung kan tu. Apa warna gitu? Ini masih bapak juru dua jak kida mungkin mata. Wah. Angsa hang kangwang. Itu apa? Ngidep, nah, ngidep, ngidep. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Ini pragat apa kangwang oyong. Niki, jagi tunas titiang dados nggih. Tunas kéngkén. Inggih, titiang somah, tiang Begawan. Anggon rapi. Inggih, patut. Bakal kemu ajak Déwa ka Suniantara. Inggih. Nyai, nyai, beli. Catur. Yén suba pada jumpu, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Néné Radén Raja Putra Buana Raja ngambil ka Suniantara. Jani yén cening dini di Buana Raja ngambil putrining Buana Raja ajak Déwa ka Suniantara. Keloktah dini suba di jagat karaos makedengan. Sing dadi cening. Aduh, titiang polih nunas tu. Yén tunas. Kéwala kéné. Nyeroane. Yén kedeh pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa anggon bapa pianak. Memen kéngkén cening. Mangkin dumun singgih Hyang Begawan. Yén mangkin Ratu maksayang puniki pianak kualon titiang, man putran singgih Hyang Begawan irika. Sampun ampiang wénten nak lista ayu. Sing sampun. Itu. Nggih, sampun ampiang. Idih bapa peras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rapi. Wah! Ayu, ayu, ayu. Iki dia gitu. Aduh. Oh, bener. Aduh, aduh, aduh. Nah, tiang nih. Ten melah dan timpal tuh. Nah. Nah. Oke, tuh. Yang keraga, kupi kan urusin juga. Ada sponsor tuh. Nah, kéné, Ning. Inggih. Éling I Déwa itu masih cening dia, Bedawati. Inggih, titiang singgih Hyang. I Déwa nglarang ané madan Grenggeng Maya. Ngardi ané madan benyah jagat di Buana Raja. Lilayang pakayun I Déwa. Kéngkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Risampuné manah-manahin titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten makuah iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning ati Hyang Begawan. Dabdab makerab kambéné. Lan-lan di puri baos sempit. Jalan, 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 jalan.